Всё равно сеццара, да, саца а сеца, ваххи Ӏаш ду вара. Да, пиздец хьо, короче, да, хьуна природа а ца еза хьо, хьайн чохь, короче, хьайн дуьмеш а бууш, хьийна, да, ца бу. Дов деш ву. ДӀадала вай, короче, дӀавода хьо, Марьям сиццехь, цхьа каш лур ду хьуна, пис хьо ма ярийла бохуш, да. Хьая, ас шега дуьйцург кхечу санна юха дерзина, дӀадахьа сан. Шен схьа ца дохуш. Варо, цу акхошна нохчийн мотт хаьа хьуна, хӀинца дукха хан йоцуш аса лерга Ӏахар яц, цуьнан кӀорниг нера аса вай чу. Иштта дукха хабарш дийцина, дукха чӀогӀа, цхьа а хӀума де зене вац цунна сан баха, дукха чӀогӀа хаза хабарш дийцина, кара хьалаьцна. Чу йигна, тӀаьхьа веччалг шира лаьтта кегий, уьш дӀа а яьхна, жӀанк, цӀазам, хӀокху дуьненна мел йолу буц, копас шайга яьхна, юкъа дӀа а эцна, чуьра шина доьзалхочарна юкъа, хьуьнан юкъа дӀа а эцна доьдуш, автосалон ю со олучу маьӀ. Цу нана юкъа вахара яйна, до того йоккха ю, ваша цо ша яккхий ма хуьлий, аьккхинаш. Ша хьалхара ши кӀорг бу хьала, нана доккхуш, ши лерг дусина, ши кӀорни лоьхуш, цунна уллехь саца а ца ваьхьа, хьайна карора хьуна мел, айса хьаэцча охьайиллина ас, цунна уллехь саца тӀелетар йолуш яра. Камил, ахь и ду Ӏарбо мотт хадис аят дуьйцуш хилла, цунах кхийтий ахь цицка? И тергал дийр дацара, со нохчийн мотт кхийтара. Ас нохчийн мотт бен цуьнга бийцина бац. Хьан йолу ас дика, да, маладин хьан яло йо. Ну, нохчийн маттахь хӀумаш дийцина, зене воций хаьа. Ну, дика хила ца хуьлу. Арабские кошки не бывает вообще? А, переводчик есть царна арабского? Ца хаьа царна. Скорее всего, дац, и хӀума дац, хӀинца тӀаьхьакхиа а дац, Дани езар, и Данин дика хуур дара, и хӀума дац иза. Она бы там узнала бы, муха, муьлха мотт хаьий, ца хаьий, волнаш е там, цхьа движенеш, цунна дика хуур дара, Данин дика хуур дара. Варо, варо, бехк ма билла, до Галанчожский аьлла, хьавеана. Галанчожский название чӀогӀа гӀо яздина цо, со ву Галанчожера, сайн тайпа тукха цигара хьадаьлла, сайн вари да цигара волуш. О, боху, варо, 14 лет долуш, шен дас 50 чем-то долуш, 14 лет долуш, йоӀ яьллина иштта. Ӏийна шен да боху, хьуна нормально къамел хетий, варо? А мичахь ду иза? Шен цхьа бух болуш хӀума ду, цо дийцуш дерг дуй? Бух мичахь ду цхьа, суна ша я нохчи вац, я гӀалгӀа вац, бохуш, цхьа орстхо ву бохуш, цхьа отдельно къам долчу тӀе ду церан. Цуьнга шега дийца цхьа орстхой е бохуш дац, цу хӀуманна тӀе ма гӀертахьара, орстхой, вай нохчийн мотт буьйцуш берш, да, ша берш къоьнахий нах бу, всё равно сказканаш дуьйцуш ву иза, цхьа хӀума тӀекхолла гӀерташ ву иза, шегара хӀума дац цуьнан, дац. ХӀинца цхьа дешан ца баа ас иза, факт ю-кх иза, дац, цхьа дукха вайна ган а гина, баккхий нах а гина вайна, дац, эхь бехке хилла, дац, шен берийн чулла, муха эр ду иза, жима зуда яле, хӀетте-ветте бехке хилла, цхьа дохуш хӀума дацара иза, дац, цара хӀу йийцча дац, цхьа Варо, варо, хьан хенан чохь хьуна хьайн накъостий дайша, я хьайн ши чош дайша, хьайн гондахь цхьанна меттехь иштта хӀума къамел деш хезий хьуна, 14 шо долуш, 50 чем-то долуш, дӀавоьдуш, 54 бара цо, иштта бер далина, цхьа войза. Цунна девятом веке тӀеэцна шаьш бара бусурба де. Дербентера хила веза-кх тӀаккха. Дербентехь вай дайша 729 году дуьхьал бахана дӀабаьшшакх, и дин дохьуш баьхкинчеран. Маршалла ду массаьрга. Халиф, как раз и хьахо гӀерташ вара со, Абак, цо девятый век ма хьахийра, Пхьармас 19-й хир ю аьлча, девятый ю. Цундела бах, Абдул-Малик Марван вац, и цунна гергара вац те ши девятый веке. Шича хила везаш ву, по-любому. Кузен. Девятый веке тӀелаьцначарах 100% Дербентера ву-кх, хӀунда и тӀе ца лаца 80% къам хӀаллак ма хилли вай. Вай дайша синош охьадехкина, кхара акхаро яц, и ца яхкийта хӀорш. КӀай зуда гича хӀорш мегаш ма ца хилли. Это. Халиф, 40 вари цо шен варидаш, 20 вевза элира метту цо, если память не изменяет. Цхьа вопрос дара сан. До 9 века, короче, шайн дай истори хууш хилча. Ма дукха истори хууш хир еза цунна. Со хезаш вац, вац. И шо? А, разница, Халиф, иза Ӏарбой бац, вовшаш шичой иштта балуш бу уьш. Иза тӀаккха шича ялийна цо дейиш, допустим, дейиш йоӀ. ТӀаккха хӀинца и дейиш дуьхьал кхеш цо деца оцунах я туннан оцу Определять мода ба. ДӀайогӀича деца олу хир ду, йолчунна туннаница санна юкъ леладор ду. Альберт, мел боьрша доцу хӀума ду. Отрегулировали, как они вот эти понятия, муха ду церан, как, что? Церан да, церан суннан, сунда да, дац Ӏарбоша. И ма ду цара зуда оьцуш ю. Зуда и считается имуществом. До халиф вац, голубой валахь, букъ боху хӀума ечу, вегара имущество хьайоккхуш. Цу юкъ оьцуш хьан зуда ю. Твоя жена в исламе считается имуществом. Сунда, суннан церан понятеш яц церан. Цхьа а гӀиллакх дац цаьргахь. Буех хьакхарчий ю. ХӀокхе пайхамар хилла буех хьакха. Сунтхошкахь иштта долу бер тӀе хьалайолуш йолу хӀума. Просто ойла еш суна, пайхамар шайн сунтхош чохь хьала ма яьлла хьакха цу тӀе. Соьгара пайхамар ву ала боху. ДӀайовлиш, Делан дашна дӀайовла, придуркаш. Дера олуьйтур дац, суна тӀера цӀока йоккхур ю-кх аша соьга ца олуьйтуш. ДӀаделла ву-кх со шуна тӀера. Нойцал вагӀа, кӀант, нойцал вагӀа яр. И мича вуьйцу, шен деца йолчу вуьйцу нойцал, я туннан йолчу вуьйцу нойцал? Муха ду иза? Аса вай дӀадуьйцуш ду-кх, церан сунда, суннан и понятеш яа ма яц, Альберт. Орш буя аморальный ублюдкаш ма ю уьш. Сунда, суннан церан хӀума яа яц. ХӀунда яц хаьий хьуна? Пайхамаро шен шина накъостах ши ваша веш хӀун дина хаьий хьуна? По сунне. Ши зуда хилла цхьанна. ТӀаккха сунда, суннан церан хӀума хиллехьара, цаьрга а ца гӀоттуш, пайхамаро шегара руль хьала такс, хӀокхунах хьайн ваша веш хьайн цхьа зуда дӀало кхунна. Представь, дой ахь? ХӀинца хьайн йиша ойла е, Альберт, сайн йиша ас ойла йо, суна хаьа ас хӀун дийр дара, сайн йиша ас цхьаьнгга маре а там бохуш, со паргӀат Ӏаш ву, тхо йиша тхоьга буьйса яьккхина, Альберт. Муха бу шу марзхой, хӀун деш бу нуц, муха, ха, со хӀинца кхечанхьа ма ю марехь. И хӀун къамел ду? Ха, со тхан цӀийндас шен накъостех ваша веш дӀаелла, ас ваха а вахана полностью дӀабошур ма бу церан. ХӀета, и хӀун къамел ду, те, вайна юкъахь до къамел ма дац церан. Ахьа муха ло сан йиша соьга а ца гӀоттуш, цхьаьна кхечуьнга дӀа, придуркаш еш ма. ХӀара Ӏарбой хӀума, хӀара боьрша дац, Альберт. ХӀара и бакъ. Вообще, цхьанне а вор, цхьа линия соприкосновения ца хуьлу, цхьа компромисс боху, цхьа дешнаш, цхьа дипломатия, толерантность. Никакой термин не подходит, чтобы состыковать эти два понятия, арабский и нохчий. Огонь и вода, огонь и вода, небо и земля олу-кх ас. Хьоьга хьо, со велча, и шиъ сочетать далур дац. Дика а ду, и сочетать далур доцуш дац. ХӀинца, Халиф, ахьа элира, иштта дайчух кхечча йоӀ ялийнера, орстхой бу аьлла дац иштта, за 50 долуш волу стаг ялийнера бохуш. Иза хьовсийша цхьа элементарно простой хӀума ду шуна иштта дац. Вайна бойзу, орстхой бойзу вайна, дехьа беш бойзу, сехьа беш бойзу. Ша долу хӀума девзаш ду вайна, эш хӀуманна тӀехь дац. И ца девзийла да а дац вайна. Ша дерг а дац, и хила ма дезар ду. ХӀинца тахана шай, и цхьа муха эр ду иза, и шай хӀума чекхдер доций а хиъна, хӀинццалц ма-хиллара вайна юкъахь и питанаш тийса дац. ХӀинца и орстхой хӀун нах боцуш бу уьш дац, вайна юххе лелла нах. Дела вазвар ба, вара цу орстхоша шаьш дӀабошур бу-кх цунна мила ву хаьа, и къамелаш деш, хӀара петух йий, хӀара цхьа мила ву хаьа, цара шаьш дӀабошур бу-кх цунна. Вайна юкъе и питанаш ду далош, да, цхьа, хӀинццалц а далийна долу питанаш дуй, цхьа разделяй, властвуй бохуш долу, и хӀума шен, цхьа, вай, хӀинца, хьажал хӀинца данный момент, Альбертс, ахьа, Дуьйцуш ду-кх иза, дац, и муха хир ду, вай нохчашкахь товш дац и бохуш. И хӀума уже всё, вай нахе дӀакхочуш ду иза. Вай нахана хаьа и. Вай наха хьалоцур долуш хӀума ду и, дац. Ткъа хьакхаьрга ца лало и, дац, уже лалуш дац уьш, хӀунда аьлча уьш нохчий бац уьш, бух бац цара. ТӀаккха вайна юккъе питана таса лаьа царна, дац. Орстхой буьйцур бу цара цигахь, цӀонтарой буьйцур бу, эрсаной буьйцур бу, кхиберш буьйцур бу цара. И цхьа питана таса гӀерташ арабевлла бу уьш, дац. Шаьш орстхоша шайна юккъехь, дац, иштта долу хӀума могуьйтур дара, муха могуьйтур дара. Эца ша, эца орстхочо, дац, эца юккъехь хилла шена и Ӏоттаделча, дац, и ша хӀу юьхькӀам болуш ара а ваьлла лелар вара иза. Лелар вацара хьанал. И лелуьйтур вара, лелуьйтур вацара хьанал. И орстхой хӀу ненахой боцуш бу, дехой боцуш бу уьш, дац. И бу, хӀу къамел ду вообще, дац. И му, тӀаккха питана ду-кх вайна юккъе тосуш дерг, дац иза. ДӀайошур яра церан, дац. ХӀинццалц а дац, и хилла а доцуш долу хӀума шайн хӀинца тахана ара а бевлла, дац, хӀорш цхьа хӀинца гуш ду царна, дац, шайниг чекх ца долуй, дац, паникехь бу уьш, дац, бакъ ду, дер дац церан, кхидӀа а дер дац. Вайна юккъе питана таса гӀерта уьш, но всё равно, дац, хӀара адам ладугӀуш ду, тӀаьхьа а кхуьур бу, дац, шайна юккъехь хилла доций хуур ду, дац, шайна юккъе и нах а буьтур бац, массо а ларлур ду вай эцу хӀумах, дац, Дала мукъалахь, дац, вай даш оьшуш дац эца, Альбертс юха-юха а олу иза, дац, нийса а ду и, дац, вай муха лелар ду, дац, деца йолчче, дац, нуц муха гӀур ву деца йолчче, Дела да. Деца суннан муха йир ю бая, Варо? Дар боьрш доцу хӀума дара хӀара, Варо, хьакъ дичи, хӀара петух я Галанчожский, Галанчожский аьлла яздина, со ву Галанчожера, сайн бух болуш, хетий, ас Галанчожера царна и цӀе туьллуьйтур яц, сайн ницкъ кхочуш, хетий. ХӀокхунна да мудак яра аьлла, со сайн дайша мудакийша яра аьлла йиш яц. ХӀокхунна цхьа да мудак яьлча, бер далош, 14 шо долуш. Пайхамаре суннатехь музаммам вуй кхеран. Кхеран петух яц, дале Ӏитан ша бохуш лелла йолу. Буех мел дег лелийна дӀайогӀун буй хьакъ йий кхеран. Цунна тӀе а тойжина, со сайн дайша бех бан йиш яц, Варо. Сан дайша и осал хӀума лаьрра дуй суна хаьа. Ас тахана тӀелоцуш да. Сан да тахана цо вуьйцуш волчул нийсса цхьа ши шо, кхо шо разница бу. Сан дас тахана 11 шо долу йоӀ яьлли, со сайн дега вистхир вац, Варо. Хетий? ДӀадаьлла кхунна тхойшинна юкъахь долу гергарло. Суна эхь хетар ду, Варо, сан дас и дича. ХӀара суна цӀог дойуш йогӀу чу еана, Галанчожский, орстхой бохуш, и шен бидагӀа дуй, суьйли цӀог дуй, и суна масийтта де боху ас нохчийн мотт Ӏамабай. Ас хьан цӀог дӀадовшур ду. Хетий, хьо чохь бакъдерг бан ца дуьйцуьйту. Хьан да таг ца хиларх, нохчийн мел болу дайша сан бех бан йиш яц. Хетий? Со сайн дайшна тӀе ца гӀоьттуш ца волу, Варо, хьан цхьа да мудак хилера аьлла, сан дайша бех бан сан йиш яц. Шу пайхамар педофил хилера аьлла, сан дайша педофилаш яра аьлла сан йиш яц, Варо. Хетий шу, шайн педофил шайн цхьана метте а воллий, тӀетаӀае. Давай, тӀетаӀае. Скатертью дорога, уматывайте. ТӀетаӀае, дӀадуьло, да ма ду шуна шорта бусалба пачхьалкх шу. ХӀокху кефирш болчу хьа ца веш. Да, дӀагӀой, дӀайовла. Цхьаьнца къийса а ца луш, шайн паргӀат Ӏан меттиг ю. Шайн ши чоша накха а бууш, нес накха а бууш, шайн гӀовши ши чой балуш, дӀаӀе дӀа. Сабар де, оцу дашна иза дӀайойла гӀаскхи яц? ДӀайойла вай гӀаскхи, дӀайойла хӀуманаш ю ма олий вай. Даже цара, короче, полностью, короче, хаа ма хаьа вай, цара хӀун йо тюрьма чохь кхидӀа. Даже цара, уьш а ца бешаш цара. ДӀайойла хӀуманаш ю шуна и гӀаскхи. Они даже как относятся, мы знаем, которые смотрят на девочек маленьких. Альберт, тахана 9 шо долу бер дац, цуьнан царна хьалавала гӀиртина, и таг и чу кхочу, и тюрьма чу. Иза буй гӀаскхи бац, цара и швабра къегайола яллалц, и швабрас гергарло леладойтур ду-кх цунна. Упарашон буй, хьоштагӀаш яц, уьш цӀанйойтуш, куьйгаш царна, иццал конча опустить вийр ву-кх цара. Хетий? ГӀаскхи ублюдок. Тахана, кӀентий, шуна массарна хаа а хууш, вай шорта, кӀентий, бу-кх чохь бохкуш дац, шорта бу-кх вай уьш дац, валам бу-кх вай уьш дац, по всей России дац, дехьа-сехьа бех дац. ХӀинца и навязать а дина, гуттар а бусалба хила деза бохуш дац, и межкусогаш йина, чохь болуш а бохкуш бу уьш дац. Цхьа грамм юьхькӀам хуьлуш бац царна. Цхьанний хӀуманна тӀехь, дац, гуттар а угнетать беш бу уьш, дац, гуттар а хьийзош бу уьш, хӀунда бу уьш, дац? И бусулба дин олий, дац, эс тӀе а гӀуттий, дац, хӀуъа мага а магуьйтуш, дац, хӀара мегар дуй, дониг магуьйтур дуй бохуш, дац, паргӀаший юххехь хилча, хӀума, дац, чохь вуй хьо, хӀунех динарг вуй хьо, дац, до уцинцани, дац, цхьана кружки чуьра чай мелчи мегаш я, там кхидерг мегаш я. Дуккха а вайн нохчийн хӀума дац, эц зонехь а дац, хӀаллакдинарх цара эц хӀуманна тӀехь дац, вайн нохчийн адамал бохуш долу хӀума дуй, эц зонашкахь тахана дац, оццул барш дац кхин, барш доцуш даьккхинарх цара и дац, эц зонашкахь а дац, настолько дац, эц чохь а дац, и чохь боьхкина болу, да, чохь беш, хӀу, царна хӀу, короче, дин деза царна, хӀу де, жоьлкаш ю уьш, кхиберш бу уьш, дац, разный нах ма бай, эц чохь бохкуш берш, дац, царна и всё равно эц чохь болушехь, дац, царна и дин пихать деш, дац, ламазаш дан лаьий тхуна, оха ламазаш дийр ду, хӀунда тӀаккха хӀокхарах и муьжгий ца беш, эц муьжгий хӀокхарна гӀажмаш етта, тӀаккха и шай дӀадахьа гӀерта, уьш хӀокхарна навязать дина ма дай, эц нохчийн кентеш навязать деш ду и хӀума, дац, иза. ТӀаккха хӀокхарна шайн нохчалла хӀу ду ца хаьа хӀокхарна, дац, и тӀаккха и бусулба дин бохуш долу и хӀума дац цигахь, эц тюрьма чохь, мел йолу агӀо навязывать деш ду иза со стороны, дац, шаьш хӀу лело деза а ца хууш, дац, шайн жоьлка а лелош, кхидерг а лелош, шайн тухучехь, Ӏуттучехь, чекхбевлла, эц чу кхаьчна болу и нах а бац-кх цара буьтуш, дац, и дин пихать деш, дац, и дин пихать деш, дац, гӀарчӀ аьлла чекхбовла ца буьту-кх цара уьш, дац. Тахана шуна мичара, хьуна, суна, вайна массарна мичара бевлла а ца хууш, воры в законе хили вай, мичара бевлла а хууш, дац, вай маца хилла воры в законе, дац, и бохург ду, и хӀун къамел ду, чё это такое, дац, хӀун авторитеташ, хӀокхарна положняк мила ву ца хаьа, шерстяной мила ву ца хаьа хӀокхарна, дац, хӀуш, сразу воры в законе хуьлий, дац, до цӀахь особнякаш еш, дац, шайн зударий балош Ӏаш бу, в законе бу шаьш а бохуш, дац. Хьан? Вообще, короче, опарафинить деш ду-кх вай, и дин бахьана долуш, дац, даже и тюремный вопрос а, дац, эс тӀехь а, дац, угнетать деш ду-кх вай, дац, и дин пихать деш, и дин. Ну, факт другое, дац, вай тахана, яр нохчалла ду вай дуьйцуш дерг, дац, боршалла ю иза, хазалла ю, дикалла ю иза. ХӀара хӀума а дуьйцуш, вай арадевллачхьана, дац, шуна гуш ду вай, дац, дебаш ду вай, хӀокху хӀуманна тӀехь. Вайна тӀе нах богӀур бу, уьш алсам хир бу, вай ду, вешан бух болуш дӀадийца хӀума ду, а церан дац вайна дуьхьал даккха дац, шунниг борш дацара аьлла. Цара хӀумаш лехьам до цара, дац, но юьхькӀам ца хуьлу царна, я хирра а бац царна, дац. Вай муха, Альберта ма-аллара, юха повторить ца дийр ду ас, дац. Вай деца йолче муха гӀур дара, нуц ву аьлла, муха гӀур вара деца йолче? А? Нохчий дац вай, адамаш дац вай. Вай муха гӀур дара? Вай жизни лелор дацара и хӀума, дац. Вай дешир дацара и хӀуманах, дац. ХӀокхара тахана и пихать деш ду вайна и, селхана и шайн лаахь, и суннат леладе, шайн ца лаахь ма леладе бехира, а тахана обязательно лело дезаш ду иза. Иштта шича яло, тахана шайн лаахь ма леладе, хьоьга обязательно ма дац и бохуш, чу а боху дуьйцу, а кхана Ӏуьйранна обязательно дийр ма дай кхара иза. ТӀаккха лама юха обязательно кхиниг дийр ду кхара, дац. Иштта шайн потихоньку, дац, и внедрять еш бу уьш вайна юкъе, дац, и шайн, дац, машар эр ду, и машар бац, иза вайна юкъе беш бу кхара, дац, жим-жим беш, жим-жим беш. Ну, факт, вай тахана дукха нохчий долуш дац. Вешан нохчий хӀума довза а девзаш дац, вешан адамалла хӀун ю а хууш дац, вай дукха тахана хӀара дийца а, ала а йиш йолуш. Дала мукъалахь дуьйцур ду вай, эр а ду вай хӀара, дац. Вешкахь товш доций, тхуна вайна ца везий, АллахӀ ца оьший, и хӀумаш дезаш волу АллахӀ вайна оьшуш воций, вай Дела нийсо а йолуш дац, мел йолу хӀуманна тӀехь воккха а волуш дац, хьекъал долуш, развитый а волуш, хӀара ша долу хӀума кхоьллина а волуш волу, и вай Дела вац, и вай цунна муьтӀахь хир ду-кх вай, Дала мукъалахь, дац. ХӀокхеран АллахӀ, шайн эцу АллахӀина тӀе а хӀиттина, дӀадо, чекхбевлчхьана уьш, хӀу, дешар дац вай, нагахь санна уьш шайн АллахӀина тӀе а хӀиттина дац, эцу хӀуманна тӀехь шайн боршалла, хазалла гойтуш уьш чекхбовлахь, хӀу, дешар дац вай цара, дера дешар ду. Хьан гайта, шайн къуьйхалла гайта, мел борш ду гайта, Мухьаммад-пайхамарс хьан деанарг мел борш ду гайта, хьан гайта, эцу АллахӀо деанарг а дац, хьан гайта и, тхан Дела Ӏадда а витий, тхо Ӏадда а дитий, дац, хьан гайта йиш ю-кх шу, дац, хӀара дуьне мел ду, шаьш цӀена а ду, шаьш последний, Мухьаммад пайхамар уггар цӀена хӀокху дуьнен чохь, уггар чӀогӀа стаг ву бохуш дац, мел йолу агӀо дийца а дуьйцуш Ӏаш бу, ткъа хьан гайтийша? Вайн хьан гайтий? Да, вай реза ма хир дара, но бакъ ду, вешан хӀуманна тӀегӀерташ хилча дац, и борш доций хаьа вайна, юьхькӀам боцуш дуй я хаьа вайна, цундела вайна деза а ца деза, дезар а дац. Дала кхоьллина ду-кх вай. Вай ду-кх Дала кхоьллина маьрша а долуш, паргӀат а долуш. ХӀокху дуьненан хӀуманна ойла ян йиш а йолуш дац. Иза Делан гӀортош а йолуш а дац, хӀокху хене девлла-кх вай дац. КхидӀа а Далла мукъалахь гӀур а ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. Ша верг ца кхетам яц суна. И цхьа фундаментальная цхьа гӀазкхи дош ду-кх. И хӀума дуй, и шичи, там, деци, децах туннан яши, и хӀума дуй, и это фундаментально, это прям вот, ну, вот хӀунах, и орам цани цхьа хӀума дит хьа ца доккху, а прям вот это вот процесс ю, и ю иза. А шича ялой, всё, ты вот это с корнем дерево вырываешь, и всё, ничего не остаётся. Это всё уже обратного там хода нету уже, всё уже. Цига уже можно похоронить полностью нацию. Там всё полностью, всё уже нету, ничего не остаётся. И хӀума чекхдолий церан, всё, можете забыть навсегда. Альберт, и похоронить ца долуш хьо хӀара, хӀара хӀума похоронить дийр ду те моц со. А это же дозволено, но не обязательно. Альберт, сегодня боху дуй хьай? Сегодня дозволено, но не обязательно. Тахана иштта эр ду цара, а кхана муха эр ду, неизвестно. Маца аьлча а нийса дац-кх. Селхана аьлча, кхана аьлча, тысячу лет назад аьлча. Цхьанне догӀуш дац, варо, цхьанне хан, цхьана промежуток времени вай дайша и къобал дийр долуш хӀума дац. Тахана вай къобал ца деш дерг, вай дайша вообще аьттена, и хӀокху, и къамел шайн юкъахь деш а вац, и цара и цӀоган тӀера мира а тоьхна, валлахь, хьайн Дербенте дӀавала, дӀахьажо вара. Аса, Халиф, дагадогӀу ду хьуна, Тузико элира, нагахь санна цо и шахӀадат далош валахь, иза дац Путин. Вайна мегаш ву-кх и. Ца элира цо. Иштта хӀума ду-кх и тахана дац. ХӀокхарна любойниг дац и, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадур Расулуллахь аьлча дац. Ша дерг мегар долуш ду, хӀокхарна дац и, бух буй, баций, и селам хӀун хиллий, ца хиллий. Иза тахана шайн агӀо лаьттачахьний дац, царна мегаш ву-кх и дац. Ша верг хӀокхеран ваша а хуьлу хӀокхеран, шича а хуьлу хӀокхеран, селам хилла волу мостагӀ а хӀокхеран тахана дац. И шахӀадат далийчахьний мегаш бац царна уьш. Дера бу. Дера бу, варо, до, дуьйцуш хаза дац, порно актрисаш бац, и шайн йижарий бу бохуш, Ӏаш бу-кх уьш. Цхьа кӀант а хилла, муха элира цо? Цхьа кӀант хилира цунах дац. Шу тхоьх дац шуна, тхо шоьх дац шуна, хьая мел кӀант хилий цунах. Хьая? Хьая? Вай шиъ бен вацахь, бохуш вай иза. ХӀокху цхьа хьаша ву-кх вай, чохь Михаил Макиладзе бохуш. Нохчийн мотт хууш вац, чохь постоянно вистхилийтий. Михаил, говорите. Минута славы, Вася, Вася. Я приветствую, приветствую. Пока говорить не могу, только слушаю. Нохчийн мотт хууш вац, удеркъ ма ац. Ты понимаешь чеченский язык? Дешнаш ма ду вай гӀазкхийн мотт дийцаш. Ӏарбой Да, проблема яц, Михаилан, полякашан, массо маттахь объяснить, да, и то, что вас интересует, на всех языках мира мы можем донести до вас. Задавайте. Сейчас он не может, говорит, он на работе. Не, давайте вот так полностью размышлять, да, вай. Если, допустим, и шича яц ялийнарг, йоӀ яц. ХӀинца, короче, и нус хуьлу сан ден. ТӀаккха и нус мотт кхобуш юй суна? ЦӀе ца йоккхуш. Племянница. Короче, там, я вообще, вот, меня, короче, я когда начинаю думать об этом, у меня мозг ломается вообще, вообще несостыковки, вообще, короче, полное нарушение. Альберт, Альберт, бехк буй, хьан бехк буй. Ну, например, дейиши, деваши. Цу шиннах марда, марнана хила дезаш ду-кх, хьан юкъара бераш царна. И вообще полный дичь ма ю, Альберт. Это как могут родной брат и сестра стать вот в эту сторону? Это марда, марнана. Вообще дебилизм ма ю. ХӀара шайга яйтаг, Аллах бу, хӀара яйтаг, пайхамар бу, хӀара нормально ду бу. Душа варе ден цӀенна алцертила, нормально. Короче, Аиша, с 9 лет, Ца хеза. Микрофон дика яц. Там этот, тонкий, как это, ну, Тесла хӀу дара иза. Там другие частоты, в общем, нам не слышно для человека. Ибн Кафири молли микрофон дика яц. Ламаста яц цу. 100 процентов. Донахчи, добрый день. Хорошие вести пришли. Андрей Портнов, говорят, застрелился, говорит. Четыре раза в грудь, а потом, говорит, в голову контрольный. Какой меткий. Какой сильный. Да воздаст Аллах ему благом. Сейчас гонки на лафетах начнутся. Вот это будет интереснее. Гонки на лафетах, да, ё. Муха? Гонки на лафетах, алар. А, да, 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 да. Лебединое озеро. Гонки на лафетах сейчас начнутся. Эх, коллаборат. Или при Януковиче судьями командовал он там, занимался этим делом. Да, их беш судьяш, назначать беш. Списки составлял, гӀазкхи чубахкий списки составлял, вот это, да, он. Зеленский югӀвеанчан хьавеара иза. И когда вот активная фаза началась, сбежал спокойно. 3 года при нём, при Зеленском крутился там. И судьями всем до сих пор командовал. Вийна, Лёха. Вийначунах тера ду-кх, вийначунах тера ду, дукха нахана палбинера цо. Списки составлял, Ирпень, Буча, цигахь цара байнаш бац, по его, это, указке составить, спискаш чу ма баьхкина нах бойуш. По адресам уже лелалераш, конкретно по адресам, хьалуьйчу. Короче говоря, четыре выстрела в грудь и один контрольный в голову. Наверное, сам коллаборант. Интересно, знаешь, Лёха, вчера на Петербургском юридическом форуме выступал советник Путина и другие юристы, адвокаты, там другие. Говорит, Советский Союз не разрушен, развал это не по закону, так что Советский Союз существует, говорит. Мы должны её собрать. Да, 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 собрать и еза бу, и ма дуьйцу лелаш дерг. И вай дара царна, эти фору всем дали, получается, и собирать. Раньше было, блядь, там журналист задаёт вопрос. Там журналист задаёт вопрос. Тогда выходит, что нынешняя Российская Федерация и Совет Федерации, Госдума, президент незаконные тогда, задаёт корреспондент вопрос. Да, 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 правильно. Законный вопрос. Его выгоняют сразу, забрали. Приватизация незаконная получается так, это приватизация незаконная, всё тогда. Если Советский Союз законный, а приватизация хила еш ма яц. Цара шайна дӀа чу ерзина ерг предприятеш, ерг хӀумаш, месторожденеш, это всё незаконное. Ага, хан хӀаллак хӀун ду хаьий? Ара бусалба дин муха дара кхара вай лаьчкъина? Иштта от всего мира прятали. Дерьмо вонючее, русское. Сейчас и дерьмо русское, и бусалба дин, вот это всё дерьмо вылезло наизнанку с кишками. Хали, хьо чекхваьлли, сага маршалла ду, суьйре дика хуьлда шу. Сол хьалхо цхьа, кхо сахьт хьалха юкъаваьллера со, дош хадо дина аравелира со. Знаниги, мила вара, Тойзаниги, Халифиги, и так по списку пойду, Ибрахим, Абакиг, Лёхаг, марша вогӀийла, Дала дукха вахийла хьо. Степан, нохчашна юкъахь тӀедиллина маршалла луш ма ца ву, мостагӀчуьнга луш ву, марша вогӀийла, мостагӀчуьнга ма олу. А, бехк ма билла, ца хаьара, хьо жима велахь, хьуна дика хууш хир ду, со хьол воккха ву, зӀа жима. Суна ца хаьара. Хаьа, цундела вай дайша хьаьнга а яла мегаш, ненга а, дега а, мостагӀчуьнга а яла мегаш. Например, ассаламу алейкум, кефир вуй, цо хьайга делча, ва алейкум алий бен ца мега. Хали, салам алейкум ца элира аса. Бехк ца билла. Со кхета аса ма маршалла лучунах билгал баца, массаьрга дӀадала мегаш ду хьуна. Мегар ду, массаьрга маршалла ду шуьга, нохчашка. Билгал бан лууш вара со, цӀераш йохуш дӀаволавеллера со, вай халифо жима юкъара ваьккхира со. Кхиболчаьрга хӀокху чохь мел верг вуй, сан шуьца ларам бу шун, суна Делан шен дуьхьа шу дукха деза шуна, сайн нохчий шу долу дела. Муха эр дара, массарна а зезагаш дуй, нагахь санна зезагах шун совгӀат хуьлуш делахь, дарю я вам. А, пайхамаран суннат тӀе вели, вай дуьйцуш, пайхамаран суннат ду, зезагаш дуй, грудь тӀе хӀу даьккхари, куьг лаьцна елари. ТТ, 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 сабар де, Халиф, сабар де. ТТ. Марша вогӀийла. Да, маршалла, только розы, только розы Степан, понимаешь. Да, Дала дукха вохийла. Ну, я с юмором зашёл, ну, надоело мне вот это. Я Степан, хьо пайхамаран суннат, нохчашна юкъахь пайхамаран суннат дийца ма ца деза. Аса цундела вай марша чӀенгал мегаш ду. Кхетий, салам массаьрга дала, кефириг салам дала ца мега, кхетий, кефириг салам дала хьуна Аллахо, пайхамаро ца магийна. А нохчочунна Дала запрет хӀоттийна яц, нохчочуьнга мало ма аллани, марша вогӀа, мостагӀа ца мега, цхьа а меттиг яц. Хьан дуьйцуш долу зезагаш и пайхамаран суннат ду. Пайхамар са шен дуьхьал кхаьчча хазвелларг вуй шен, цунна розанаш луш хилла, пайхамаран луш хилла. Халиф, ну ты сейчас беспредельничаешь на самом деле, не надо этого. Давай пойдём другим путём. Без цветов. ХӀара цӀазамаш хьал ма дойла, массарна цигара совгӀатан цӀазамаш-м дӀакхочур дац, массарна совгӀат дийр ду-кх ас. ДаӀан жижиг дика хьакхочу кхуза, Степан, даӀан жижиг дуьйцун хӀума ца хуьлу. Сай ма дац кхузахь дакъин жижиг, я собираюсь купить только бычка. Ва, хӀумаш яц, йиттан хӀумаш, йиттан хӀумаш дӀа ухкуш дӀа, уьстагӀ жижиг, бежан жижиг дӀа доккху ас, окху дӀа тӀо сетка то, гӀарт то, туьха шоври чу отти, прямо сай окху уьттӀа. Е дакъан жижиг долуш то, хьо хӀун деш ву цигахь? Ваша, хьо хала ма хеталахь, ас иштта аьлча, хьо, ты из племени Гуронова, а я городской. Суна и хӀумаш лело ца, но я Иза Гуронаш кхобуш ду-кх шу городской, даим шуна кӀант ца хаьа, я и дӀателий бен. Юха балий долу шу цу битти. Бакъ ду-кх, бакъ ду-кх. Хьан самукъадоккху, Халиф, если что. Степан, сало солёное отправь. Аз Ӏабайт, ас зака, мас Ӏабдитойжан, по центральному. Середине, золотой середине, Ӏаббан, бисмиллах. Хьовсийша, хӀинца суна, халяльная свинина. Степан, да, да, да. Халяльная свинина хигнео? Ца гина, ца гина. Халяльная свинина, ну, боху. ХӀинца ахь дуьйцуш дерг, я вообще это, ну, вискиш хилча, халяльная. Хьакхар жижиг севзадехь деана вац со, Дала мукъ лахь. Если только это, я не знаю, ну, да нету такого, никогда не было. Мича тӀе тойжан дитана, мича тӀе тойжан, да, мегаш дац. Ну, вай чохь даиман нанси, олуший, иштта мегар дац, мегар дац, мегар дац, хьакъ, хьарам ю, хӀара важий бохуш дац. Иштта жима волуш дуьйна суна, ну, вот сколько я как родился, как я помню, что свинину нельзя. И в школе хилла котлет чуй. Теперь я понимаю, что 100% цу юкъахь хьакхий жир цхьаъ хилла хир ю-кх аьлла, да, ойла еш вара со, эсу мана. Хотя, ну, 56 лет. Не, цхьа агӀо я мегаш ю хьакхий. Умовно говоря, хьо пайхамаро когаш биллина хи, оказывается, это брехня окончательная. Хьакхарча яра бах, керта яржош, ну, короче, свиньи были у них. И туда вот пророк помыл ноги, вот эту сторону можно есть. А туда, куда, сабар дела, сабар, сабар. Хьакха запретить хӀунда дина хаьа бусалба нах. Хьакха жижиг цигахь телхаш ду. Это хьакха жижиг цигахь сих телх. Хьакхарчий цигахь я хӀорш йоцуш. Пайхамар, цуьнан асхьабаш йоцуш цигахь хьакхарчий Ӏийра яц. Это цхьа хьакхарчий кхузахь хилча, кхинаш оьшуш ма яц. Вай жижиг а цунна запретить дина ду. Малар дуй, иза запретить хӀунда дина ду. Пайхамарин, мила Абу Акхай уггар шатухуш верг, цунна тӀера дӀаделла масийттаза, тӀебахьийтинчо, дӀаяьлла ши котам. Собар дуьйцуш ма ву со кхидӀа, я самар запреташ хӀунда, деши хӀунда магийна дац. Деши лело, хьарам ду аьлла, деши хӀунда ду хьарам, доцу дера. Йоцург шайга хьарам ю бусалба динехь. Караеанарг шайга хала яьлла ю. Нехан зуда хьуна карайогӀу, Степан? И хала яьлла ю. Ну, и нехан йолчунна хьарам ю хьуна. Хьан кара яллалц хьарам ю, караеача халал хуьлу цунах. Хьо маца кхетар ву те, бусалба динах? А и марехь хилахь хӀун дан деза, диъ бер а долуш? Именно марехь ерг ю кхунна халал йинарг, и кара ягӀахь. Ну, кара ца ягӀахь хьарам ю хьуна. Всё, понял. Хьажа, цхьа хӀума ала гӀертара цо, Халиф, уже, раз ты уже так, тхойшин къамел юкъа веле хьо, я что-то хотел сказать. Это, если что, Степан, а дукха вахвар. Хьажа, не-не, видео хьалато йиш со гайта. Степан, хьо чохь хьо гасатеш цхьа а вац хьо, а вистхилла. А, всё, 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 проехали. Следующая остановка. Хьажа, хӀокхузахь кемсаш ю сан. Беседка юьззина, он прям обволакивает. Обволакивает, короче, кемсаш ю сан. Цунах дина чагӀар ду сан, хӀуллехь баьллаш ю сан шорта. И чагӀар первый юкъа Ӏадаьккхина хаьий хьуна? Вообще, чагӀар первый юкъа Ӏадаьккхина. ХӀинца сан карахь так ду-кх. Не, и ца боху, чагӀар первый чагӀар хьадина хаьий хьуна? Хьадина? Ӏийсас дина, кхин чу пӀелг гӀоьттина. Машалла, и медведи. Дела реза хила цунна, Аллах реза хила цунна. Дера хила, дера хила, хӀунда ца хуьлуш дина. ЧагӀар ву хаза цӀийча, хаза дуьйла тро йоху. Сердечно-сосудистый заболевание. Сердечно-сосудистый заболевание лечить йо. Мозг чу цӀий дӀа ца кхочург вуй, цунна цӀий дӀакхочуьйту хаза дуьхьал. Вуззалц ца мелчан до. Накха буй бууш бо вуззалц. Иштта ца вуш хаза средний, хьайн хууш, хьайн норма. Иса аьлла, да, всё равно он не в тему сказал. Ну, в смысле, в тему. Просто ты меня сейчас толкаешь на грех. Негодяй. Ну, Василий Васильевич Хуйлос, есть на Руси такой грех, отмолим, аьлла, будем отмаливать, ничего страшного. Халиф, Халиф, ладугӀа, со аьлла гӀертарг совсем кхин хӀумаш дара, ну, уже дукха хӀумаш дийцира ас. Хьажал, хӀинца, стенга ду кхузахь хьарам, вот даже по исламу, ну, там же нету, я вот хьан доцург, хьан доцург дуй? Плоды собрал. Хьан доцург шадерг хьарам ду-кх бусалба динехь. Хьан доцург мел ду хӀума хьарам. Сан дег, иза а хьарам чу доьдуш ма ду, иза, допустим, хӀара сок ю кхара, чагӀар, можно называть это вином. Хьан карахь йий, хьан карахь йий, десницу карахь йий? Ну, уллехь ю, гена йоцуш. Со, а нас хьан куьг тӀе кхочуш уже, хьан карахь ма йий? Да, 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 бакъ ду. Всё, уже хьалал ю хьуна. Всё, кхийтира со. Жимма, кхин цхьа хӀума дара, со чекхвала, со иза дӀайойуш ас микрофон. Кхузахь иштта селхана, тахана ладугӀуш Ӏийра со, со чуьра араваьллачу хенахь, оьгӀаз вахана, оьгӀаз я пошёл и потом пришёл. Да, Нияз, доккха дехар ду, ну, шуьга массаьрга. И йоӀ хьийза ма е, цхьа хӀума. Ас цунна диканиг ду, психиатр, психолог, ши адрес, телефон номер дӀайохьуш. ХӀумма дац, хӀумма дац. Чакраш, чакраш, тебя вылечит. КӀеда хила, кӀеда хила. Будь помягче, пожалуйста. Я тебя лично прошу, и я прошу тебя, чтоб ты её поддерживал. И гӀо йоӀ яц шуна, по словам, я так вижу, но шен цхьа книжкаш йоьший, цхьа Ӏовдал хӀуманаш хьоьший, на этом немножко она там, скажем так, короче, увлеклась слишком. Иштта вай нохчий йиш ю шуна, цундела шайна хуур ду-кх шуна. Я же не могу вас учить, вы должны понимать. ХӀума боху стаг моц. Ас наоборот, хьан чу, со иза хьан чу довли кхузахь, забар еш, хӀокху чохь дуьйцуш дерг ша долу серьёзно хӀума ду. Здесь серьёзная политика идёт, тут работа идёт серьёзная. Я понимаю, къахьоьгуш нах буй кху чохь. Дела реза хуьлда шуна. Но наггахь зӀажиммо, чтоб вас разгрузить, я могу пошутить, она может пошутить. Да, из нас может пошутить, но чтоб немножко эту нагрузку снять. Яхь болший, вовши ца оьшуш долу дешнаш дуьйцуший, вас хилший нах бу, уьш ца хилийта бара. Вообще, там тема ма ю кхузахь, а? Мы обсуждаем кого-то или какую-то личность, какого-то субъекта. Вай кхузахь субъект ши, личность ши, фамилия ши, имена ши, объясни. Я у тебя сижу уже полчаса, слушаю, вообще непонятно, о чём речь идёт. Альберт, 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 Кабардинца, о каком-то человеке, о каких-то его настроениях. Цунна халахетий, ца хетий, цо наб йиний, ца йиний, цо Ӏуьйранна чай мел йий, душ принять йиний. Зачем мне эта информация нужна? Зачем другим эта информация нужна? Мы обсуждаем темы. Хорошо. Эй, золотой, заткнись. Да заткнись нахуй, я тебе говорю, блядь. Агую, я. Чертополох, блядь. Ничего себе, вы. Полчаса человек говорит о себе, притянул всю группу, всю вот эту энергию на себя принял. Вот говорите обо мне, бохуш, къамел деш ву иза. Вот тут вообще решаются другие вопросы. Ты вообще, ты ситуацию, вообще это заложено, задумано. Люди рисковали, люди жертвовали. В начале этого пути просто там колоссальный удар на себя приняли люди. Ради того, чтобы сейчас можно было свободно говорить. Сейчас вы свободно все говорите, в том числе и этот же Степан. Почему ты, Степан, сейчас свободно говоришь? Потому что это заслуга тех, кто начал это 3 года назад. А сейчас, вахет, всю информацию, всю эту вот этот хоцунах, внимание на себя принял. До тебя дела нет никому. Не в том плане, что ты плохой, хороший. Вообще, мы будем, если на каждого 8 миллиардов человек ориентироваться, а вообще мы куда идём? Вот идёшь, да, свой тему ещё. А тут получается, что мы раз и берём, короче, так, хӀара бу вуй, хӀара самаваьллий, хӀара наб йиний цо, тоьаш наб йиний цо, гӀенах хугиний цо. Вообще, я вот сейчас в шоке сижу вот и молчу, молчу, месяцами молчу, наблюдаю. Ну, хӀара хӀун ду вообще? Мы, он личность юьйцуш дац, вай цун характер юьйцуш дац. Может, он там такой, может, он сякой. Галваьлла ву, ца ваьлла ву, цун жизненная история, муха ю, а в какой он среде вырос, почему он такой сейчас, почему он матюкается, не матюкается, почему он там это, почему вообще до личности кхузахь вообще цхьанне бала ма бац. Кхузахь халкъ ду дуьйцуш, халкъе проблема юьйцуш, кхузахь муха выкрутиться ду дуьйцуш, ну, люди, я не буду сейчас имена называть, а хастуш сан хуьлу иза, вы сами прекрасно знаете, кто вначале сидел, стоял и с открытым лицом, и шайн фамилия йоккхуш, шайн бичар бу хууш. Это не я там, я не мог называть, мне не хватало смелости, другому не хватало смелости. А у этих людей сходит, их несколько человек, буквально на пальцах посчитать. Они боролись, они рисковали колоссально. Вначале, 3 года назад, просто вот, кто не в курсе, этот удар принять, это просто надо быть такой характер иметь. А хӀинца вахана, так, короче, когда уже вот эта брешь пробита, когда уже дверь открыли, с ноги вышибли её, рисковать всем родственниками, со всеми этими делами. Так, короче, люди заходят и всё внимание на себя обращают. Со самаваьллий, хӀара йиний, важа йиний, суна хӀара хетий, Альберт, Альберт, кхийтий, кхийтий тхо, кхийтий, баркалла, кхийтий тхо массо. Собар е, собар е, кхийтий, ца кхийтий, вай кхийча бац хӀорш. ХӀорш кхийча бац. Раз хӀорш, хӀара, важа, короче, да? Ну прекращайте уже, проблемы тише, зачем мне личные твои вообще восприятие мира, твоё личное субъективное мнение, какое-то твоё эмоция на какое-то действие, это не имеет объективный момент, есть куда. Тут нет личности, тут есть разговор о нации, о народе. Ну, в конце концов, там, понять, там, уразуметь, там, вот примите это, там, какой-то, как-то это надо дальше двигаться с этим. Люди рисковали ради того, чтобы... Альберт, куда главное заболтать или возглавить. Это, да, вот, ну, люди рисковали, да, люди рисковали своей репутацией, своими родственниками, своей жизнью ради того, чтобы сейчас, через 3 года, вот сейчас спокойно люди говорили. Сейчас, чтобы спокойно люди заходили и говорили. Я не верю в ислам, или я верю в ислам, или я сомневаюсь. 3 года назад цхьа ваьхьаш ма вацара. Эти несколько человек это сделали, что сейчас, сегодня вы спокойно говорите там о своих там, вот я там, сомнения были, у меня вот это было, я там не очень там это верил, я верил, не верил. Сейчас свободно къамел деш, да, и несколько человек нужен, что бух кечнаш. А теперь не надо это замазывать. Талха ма деш, цара, это, короче, бин бух держать больше, держитесь за него, распространяйте, развивайте. Цхьа ларам халиш, ну, как минимум. Ас хӀара клубники, сан ваьлла, и хӀара ас хӀара дина, и суна хӀара хилли, ваша хилли, хьайн хӀун баба хьуна, ахь муха сан ваьлла, хьо маца дӀавижна. Ва и дуьйцуш ма дац кхузахь. Бехк ма биллаш просто, эмоции, я просто накипело уже, да. Бехк ма биллаш, да. Альберт, хьо харц вац, кхета хьуна, неха хийла хьалалате аса, со гено дӀавуьйш, дика ду соьга, админ олу цунна, короче. Термер доцуш, ну, а ца догӀу, цхьацца долу хӀуманаш. Ну, а собаре хила деза вай. Собаро лам беана олуш, кица ду-кх вай. Хьадисаш ду йоккхеран, хьабарш доцу хьадисаш, уьш-м хаар кхаьнна шайн дайша кицанаш дицдина кхара. Ма дац, цига юха ца даьхча, кхин догӀа меттиг ма яц цхьа дика. Шаьш дайша доцуш долу, дайша хӀума тӀе ца даьхча, цхьа а ма ца веза шух. Ма дика дуй, дан дуй, Альберт, хьажа, хӀорш тахана ца беш болу шайн дайша бац, церан хӀуманна тӀе юха бахкалц кхарах ма ца везаш цхьа. Иштта дика ву-кх и Дела. Иштта ваьӀарш хӀиттина-кх шу тахана. Тхойх ца деза шу хӀара хӀума дуьйцуш долу, я шайн дайшах ца деза. Ну, цу тӀе юха дахкалц шух цхьа а ца везаш кху дуьнен тӀехь. Цхьа да, цхьа къам, цхьа дин, цхьаъ ца везаш-кх шух. Ма дика ду и, да. Далла бу хастам, олу-кх вай. Обесценивать дар дац, Альберт, наха хьегна къай, наха дина долу дика, цхьа запалтывать, обесценивать, юха. Царна юкъахь цхьаъ вац, хьо чохь гуш ма дуй цунна. Хьанехь ва чӀогӀа дерий, хӀокхо ва чӀогӀа дерий, хӀара ца хилла, хӀан-хӀа. Авторитеташ ца оьшу вайн. Цу тагго дага. Иза къомо харжа харжина, иза къомо ша лур ю цунна титул дурхега. Ну, тахана, хьо, ад вай дайша, и таг уллехь волуш цӀа хьастош ца хилла-кх, и хууш ву-кх со. И таг улле дӀаваьлча хьастош хилла. И таг уллехь волуш цунна сакхташ дуьйцуш хилла. ХӀокхеран шадерг наоборот ма ду. Уллехь волчун зуда хьоькхуш, дӀавохуш цунна сакхташ дуьйцуш. ХӀара боьрша боцу нах буй, хӀара бусалба дин дуьйцуш, хӀара чӀогӀам пашча яц, кхеран и ду. Вай дайша и мегаш, и таг уллехь волуш, и хьасто мегаш ца хилла. Букъ тӀехь диканиг олуш хилла, юьхь дуьхьал цунна сакхташ дуьйцуш хилла, цуьнга уьш дӀадахийта. ХӀокхеран шадерг наоборот ма ду, Альберт. Это. Но тахана и вай варий дай дийна бац. Но уьш белла бара аьлла, уьш юхабогӀур бацара аьлла, шу царна тӀехула девлла до Ӏарбой нах йоцу нах, царна тӀе а бехкан, тхо дайшна лела хууш ца хилла, хӀорш ца баьхкина, тхо йиш ца хилла аьлла, оха тхой къоман тӀе уьш хьалабохуьйтур бац, уьш бохуьйтур бац. ХӀара дуьнен тӀехь мел долу къам бусалба далахь а, уьш ша берш шуьца балахь а, шуьга уьш беха а бойтур бац оха. Единственный язычникаш буй зикарш деш, цхьа хӀун дина жахилаш ма, уьш бан бацахь а, но цаьрца ву-кх со. Уьш вечно ад буьйцуш буй, цу вечно ад чу вуьйцуш ву-кх со, бӀаьргаш дӀа а къевлина. Пусар хам ца йо-кх ас шу. Шу боьрша йоцу Ӏарбой барделли, Аллахо шуна обещать йина йолу. 1000 чабалаза болу кӀантий, 72 девственницы. Вечный йоӀ са гӀерташ, чу, И хӀума ма бар описать беш ву цигахь, Жавах хаза. Ход, выход сразу дӀакъовлуш. Представь, да, ойла еш. Их наслаждение будет рассечение девственной плоти на берегу райских рек. ХӀинца хьо таг хӀума яла, яло цхьана маьждиг чу гӀой, я хьайн дега-нега ялсамани дӀайийца, хьайн цӀога ца дойуш, бусал, со бусал, шу бусал, хьайн цӀога ца бидах дуьйцу суьйли вало, хьайн дега-нега ялсамани дӀайийца, хьо хӀу ю, я? И хӀу ялсамани ю, и хӀу Дела ву? Цу ден неӀ, цу Далла, цу шу нах, шу боьрш доцу динна. ХӀета шу, дӀаделла ву-кх со шуна тӀера. ХӀинца ма далийтийша аш соьга, сан чохь са а долуш, со юхаваккхийша, шаьш нах хилахь. Петухи, шора дийнахь хьаоьхуш, орст, нохчий, гӀалгӀай, орстхой, вай хӀуьнан, цхьа золотой середина лаца. Вай далахь нохчий хир ду, дацахь вай ни хрена хир яц, иштта къастар ду вай. Шаьш реза дац нохчий дайша, ван тӀетаӀе, уматывайте свой вот этот вонючий арабский мир. Шайн зударий накхош ду, шайн несна накха, шича ялош, шайн и бачи-бази, шайн и блядство лелош, дика дӀа а вай, дӀайовлиш тхуна юкъара. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах хьов синпхений мерзаш, къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю ша стеш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах. Ирамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчо чуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна и ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀе елхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кагйина даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмаршо, кхетам, тешам, дегаЦӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххалле а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот. До этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот. Там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот. То есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу, они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда туда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Халиф, а селхана тоже иштта надобие цхьаъ яйтинера хьуна, если гиний цхьаъ, аса хӀотта мега дона. Вай нохчий Ӏадаташ, Ӏедал эцна. Аба, и вукхунна тӀе яйтина, хӀорш случайно удалить дина, хӀинца цхьаъ йойту хьуна кху тӀе яйтина. А, карий суна, карий. Гина-м хиг ю, но тоже иштта. Иногда хьаьжча новкъа яц-кх. ХӀара Ацаламов Идрисан дийцар дуккха масал ду дов дерзора а, собарца шена ял яккхалучун. Иштта цкъа девнехь цхьана карах велла хилла доьналла хиларна гӀараваьлла волу ворхӀ вешех цхьаъ. Хетарехь, дов далар бехк веллачун хилла. Тезет дӀадирзина кхозлагӀчу дийнахь веллачун ялх ваша вехачу керта дукха адамаш гулделла, сов хьалха Ӏуьйранна. Вежарех воккханиг шен кертахь гулделла адамаш магийнехь, хьема ца беш, царна дуьхьал вахана. ВогӀуш лаьтташехь цо элира: «Ӏуьйре дика хуьлда шу, сийдолу хьеший. Шу мачийн айре нехан вацара-кх со, шу хӀунда Ӏа гора хӀиттина? Доьху ас шуьга сихонца гӀовта. Со теша томехь доцу дехар дийр дац аша. Муьлхха а шун лаам кхочуш хилла бу-кх», — аьлла цо. Воккхачун улло дӀахӀиттина уьш вежарий а. ТӀаккха вистхилла дехарна хьалха верг. «Кхин цкъа а оха хьоьга кадам бо хьан вешех. Шун дегнех кхета тхо, Ӏийжаш ду уьш. Хеназвелларг Дала декъала войла, беркате дахар тӀаьхьенах хуьлда. Тхан дехар хала дац, Ӏадатехь лелларг ду. ХӀун бехк бу берийн, божаршкахь доьлхучеран? ХӀун бехк бу нанойн, коша Ӏарждина, дезарш а дитина ладоьгӀучеран? Доьху оха хьоьга, луралле беза мохь битахь цхьанна, декъаза кхаж шена баьллачунна. Куьйга бехке боцуш, маьрша битахь». Вистхилла вежарех воккхаверг тӀаккха. «Шун Дала сий дойла, къонахий къаной. Шу дахкал, аша деххал доккха дацара-кх аша деана дехар. Делахь оццул тхан сий дина, оьздангаллар йина шу керта даьхкина. Оьшуш хилча, шун дуьхьа тхо хӀора а лийр вара. Тхан ваша велла-кх Ӏожаллин кхаж баьлла. Девнехь шина вовшашца чевнаш йина, вешин доьгӀна хилла-кх царах вала. Тхан чӀирхо зуламан охӀла ца хилар и хууш ду тхуна. Ткъа дов дов ма ду. Аьлла ду-кх вайн дайша, дов иза кӀалдаьтта дац. Ткъа шу, кхуза гулделларш, сий долу къонахий, шу дуьхьа хӀора а нохчочун нанас шен кӀант яккхош Ӏенийна бӀаьрхин дуьхьа, вай кхоьллина а кхалхо дезачу АллахӀа а дуьхьа дош лур ду шуна. Хьема хилахь а доьху, кхуза схьавалаве тхан чӀирхо». Геланаш лур воьлларг бармин тӀехь сихонца кхачийна схьа. Вежарех воккхачо кхайкхина шайн нене. «Нана, схьайолахь, ахь хьайниг санна, цхьана нанас аганахь техкийна и Ӏуьллург ву-кх. Цуьнан нана елхарх, хьан йоьла йила дац-кх. Веллачун метта кӀант вехьа цунах. Эхартахь цхьаъ а, дуьненахь ворхӀ а хир ву хьуна хӀинца. КъинтӀера ялахь, и мара а волле, доьхна дог къовлахь, доьналле шад бай. ХӀай нах, аьлла цо кхин тӀе а. Шу дуьненахь лелийла дац тхан. Шу дуьхьа вити оха лур волларг хӀинца. Цу масалша гойту вайн дайшкахь хилла барам боцу собар. Дала и собар вешашкахь кхио хьуьнар лойла вайна. Вот иццахь замечание йира ас, и хӀара дац. Да, да, да. И доцург дац, и цигахь ца аьлларг, и юкъатуьйху вон иццахь. И замечание, ну, и хӀума простительно дац. Цу хенахь, тем более, цхьа хин а вуьйцу заманахь, цхьа АллахӀ вообще мила ву ца хиъна. Со жима волуш, со хьалакхуьуш, Дала мукъалахь, Дала Ӏалашдойла, Дала могуш-маьрша леладойла, Делан пурбанца, Далла бу хастам, цӀеллиг вара цӀа, хӀинца и цо хьахийна волу АллахӀ, тем более иштта меттехь хьахош ца хилла. Дала диканиг дойла шуна юкъа. Дала диканца дӀадерзадойла. Дала тӀаьхьа беркат йойла. Дала диканца меттахӀоттойла хилла де. Э, дош аьлча, мел аьлларг цхьа дайина санна хийтира-кх суна. Да, да, дӀадела, сан лерг шу, дӀадела ду. Ва иштта ма вери сан, но э дош дуй, суна-м ца хаьа цхьаммо вынужденно алатина те цуьнга. Доцуш дерг именно тӀетохар, иза чӀогӀа дагах кхийтира-кх суна цо, аьлла дуй. Вай ца дийцинарг ма дуй, юкъа тоьхнарг. Действительно, яц и ситуация ю, иза, допустим, Дели Аллахи, и цӀераш ю, Аллаха, действительно, вот уже тысячи свидетелей бу, ну, это факт ма ю, и ещё у нас заходят и говорят, что цӀа хьалха хала а дац иза. ХӀинца задумайтесь, просто представить, да, ещё Аллаха, вай дин тӀелаьцна хилча, вай дин тӀелаьцна ду боху кхара, тысячу лет и миллион лет назад, и вай дин тӀелаьцна хилча, вай Аллах, вай Аллах цӀе хила еш яцара, как минимум. Вайн юкъахь дӀаса кховдуш, дӀа олуш. Аллах цӀе, вот, буквально, вот, 20 лет, 25 лет, ну, вот сейчас вот живые свидетели помнят, до этого не было этого. Это же доказательство, что Эльбет, до 2000 годов цхьана метте Аллах хьахош хеза вац со. Да. До 2000. Если вай, логик муха ю, вай дин тӀелаьцна. Дин тӀелаьцча, вайн и дин главный вега, цун цӀе яккха йиш ю вай? Ю. Но вай йоккхуш ца хилла иза. А йоккхуш ца хилча, так что получается по логике? Значит, вай дин тӀе ца лаьцна-кх. Иштта хуьлу иза? ТӀелаьцнарг даже бусулба де а ца хилла, представь. Вообще, тӀелаьцнарг хӀун ю ца хаьа вайн вообще. Вообще, тӀелаьцна ца хаьа вайн вообще. Вообще, цигахь вообще, что произошло, мы даже не знаем. Это сейчас эти люди говорят, что, ой, тӀелаьцна, там вообще, может, это вообще не было. Там вообще это придумано. Они взяли, наняли людей и Википедию написали это всё. Вообще не было этого. Цхьанна, вот сейчас живые люди 70-х, 80-х, 60-х, 50-х годов рождения, ни один не помнит, чтобы упоминали Аллаха. ТӀаккха вай дин тӀелаьцна муха, дин тӀелаьцна хилча, собар еш, от, цхьа тӀелаьцна хилча, цунна основа ю, цунна главный вег Аллах ма вуй, и Аллахе цӀе лелаш хила ма еза нахана юкъахь. Ну, лел ма ца лелли иза, и муха ду, как это объяснить, этот парадокс? Это Аллах ца лелла, а Мухьаммад лелла хӀинца. Мухьаммад как будто иза Бог волуш санна лелийна, а бакъ, уьш вообще мы не знали его. Вы не понимаете, это операция «И» была, чтобы никто не узнал. Операция «И», знание. ХӀинца вай кхаьннийри. ХӀинца вай ош ларг балор бу, ца бахьа шайн бусалба дин доцучу дӀахьовсор бу кхо ош, Дала мукъ лахь. Кефираш, муртадаш, нохчий, жахӀалш юкъахь Ӏан мегаш дац, цунна шайн доцучу дӀабоху безар бу кхо ош. ЦӀа хӀун ду хаьий шуна? Вай психологический момент догнать еш. Из Палестине байракхаш хьалаайбо цара. Потом, не потом, а ранее, цхьа до, цхьа Азия мича ю ца хууш, цхьа Мьянма, даже произнести сложно. И мича ю ца хаьа, уьш хӀун нах бу ца хаьа, уьш бусулба буй баций ца хаьа. Уйгураш, непонятно что. Палестина, непонятно что. Альберт, хӀокху хьажа, хӀокху хьажа, хӀокху хьажа, экран тӀе хьажа. ХӀара нохчийн кӀант ву, Греция, Израиль байракх ю. ХӀара хӀу аьлла дӀахӀоьттина, хьажа цу шина юкъа. ХӀокху хьажа. ХӀокху хьажа. Аса чукхоьссина шуна, хӀокху яздинарг хьовсийша. Юный боец из Чечни. Название хьажалахь хӀокхунна. Истамбул Тайсумов, Истамбул, цӀе ю хӀокхунна, представь, да, цӀе хӀу тиллина. Выиграл первенство мира по грэпплингу, боху. Выиграв, чеченский боец продемонстрировал футболку с флагом Палестины перед израильскими соперниками. Это, аса хӀара хӀун даккхий вина ву? ХӀара Израилин вина ву, Израиль боху, Палестинин вина ву, я Ӏарбашан вина ву хӀара? Какого хрена нохчийн къоман вина кӀант должен продвигать арабский, хӀара хьанна вина ву аша? ХӀара волчаьрга бара аса. ХӀара Палестине вина ву аша. ХӀара хӀун дан кхиавеш ву аша? Шу шайн байракх яц, я шайн байракх хьалайна нах яц шу? Шу хӀун хилла, э, нохчий, шуна хӀун нер яьлла шу? Ва цхьа жима адамаш ваниш, нах монханиш цхьа жима. Я, маршал, Халиф, цхьа ши дош эр дара аса, ай, байракх аьлчун. Цуле вай хилла йолу нохчий байракх вий, нохчий, и айънехьара цо Палестин байракхаш оьшуш дац нохчий, вай байракх вий, айъеш, вайниг айъеш хьал ду вай тахана. Вай дӀаяьккхина маьршо байракх вий, и айънехьара цунна-м хьекъал дац. Иза-м жима ма ву, и цхьа наха лелош ма вай, цуьнан хьекъал хӀума а ца хаьа. Цуьнан ледарло яц и. О, цхьа баккхий нах буй хӀара, хӀара ю бохуш йолу, хӀара борш йоцурш. Цара дина хӀума ма дай и. Значит, коьрта чохь дац и хӀума. Ледар нах бу уьш, вай дӀаяьккхина ю-кх вай нохчий байракх маьршоца, и маршоца дӀаяьккхина ма яй вай байракх. И вай маьршонан байракх баьхьар ма баций уьш, Палестина вай байракх ма яц. Шелахь Палестин чуьра вай и эш ма яц, Палестин. Сайнавашкахь леттачехь кхечунхьа. Цара шай маьршо цара яра, вай маьршо яй вай. А вай маьршо Ӏаддаийтина церан байракхаш ю, шен цхьа дешёвый, цхьа хӀума заслужить дан гӀерташ, цхьа дешёвый, цхьа пайда боцумаш тӀехь чӀогӀа стаг хила гӀертар дуй? Борш доцумаш дац. Нохчашка ца догӀуш хӀума, цхьа ледар хӀумаш тӀехь чӀогӀа хила гӀерташ дац. Хьо хила везачунна хилахь чӀогӀа. А хӀун ду, хьайн маьршо, хьайн махка, хьайн хӀуманна хилахь чӀогӀа. Цхьа дешёвый пончаш хӀара Чимаевс, хӀара царнах Палестине доьлхуш ду тхо бохуш, тӀем тӀе доьлхуш, и цхьа дешёвый хӀумаш ца лелош, и борш доцумаш, и дине коьрта чу догӀу и стаг, и борш доцумаш. А нохчий валх цо шен хӀума чекхдаккха верта, хӀорш шайн хӀума чекхдаккха нах ца хилла, Палестиний, кхин, Бирмий, Ахьмал, Бирмехь хӀун ду ца хаьа, я мича ю ца хаьа хьуна цара. Мьянма йи, Бирма олу цунах. Цига бусулба нах бу бац ца хиъ доцахь, ютуб чухула ла ца доьгӀнехь хуур дацара царна, и цхьамма ала ца аьллехь. Вот и чухула мукъ бош, и ладугӀу цара, и хиъ мел Ӏа деш хӀума доцуш, хиъ мел Ӏа цхьа патриот хета цунна ша бусулба динан дац, мукъ мел волу дуй, деш хӀума доцуш. Иштта хиъ Ӏа и чохь деш хӀума, Дела хӀинца и цунах дог лаза ма деза сан. Бусулба стаг ма ву сан, бусулба нах де хьан декхар кхочуш ди-кх ас, иштта комментарий яздина ас, бусулба нахе лаьцна. Доккха гӀуллакх дина ас бохуш дац иштта. И хӀумаш яц. Хьайн нохчий байракх а, хьайн хӀун хуьлу хьажа, но хаа ма хаьий кхарна, до нохчий вай маьршонан байракх а чу хир ду. Иза кӀант айина ма яц, цу кӀайийтина хӀара яккхий хӀумаш ю, борш йоцумаш. Цундела хӀара баккхийнаш борш ца хилча, кегийнаш иштта кхуьу. Вели сон. Ветеран, ветеран, хьажа, просто цхьа дӀадудийнера иза. Вот когда, так, сейчас, забылся. Вай мнение хилла, мехкан кхел юй, вот, до, цхьа юрт кхел, мехкан кхел, кхидерг кхел, къоман кхел, полностью, короче, хӀинца хӀокху ислам дуй, цу мнение, личное мнение юй, личная позиция юй, допустим, вот у тебя мнение по поводу какого-то действия, по поводу какой-то космоса, кхидерг делахь, хьан цхьа мнение хуьлу, хьан цхьа личное. Каждый человек — это индивидуум, то есть у него свое индивидуальное мнение. Вот индивидуум боху. К этому человеку индивидуально надо относиться боху. Значит, просто так аьлла ма дац иза. И вот этот ислам, он что делает? Он собирает группу людей, желательно целую нацию, и навязывает чёткое определённое мнение. То есть все должны думать вот так. И вот когда вот это происходит, так шадерг дух цигахь. А теперь, хӀинца, представьте, если у всех одно мнение, с логикой, абсолютно цхьанне луьйш, вот смотри, логика. Если у всех одно мнение, и мехкан кхел или кхидерг кхел, короче, собирается, то есть это кхел, это совет. Вовшахкхетар, цхьа барт бан. ХӀун дийр ду вай? ХӀо вукхун, хӀо вукхун, дальше как, чего действовать? Если у всех одно мнение, какой смысл собирать мехкан кхел? Если изначально уже у всех одно мнение. Кхетий шу? Насколько это противоречит нашим понятиям. Вай, не понятие, а вообще ойланаш ю вай цхьа. Нохчи шайн, нохчи мукъа Ӏийна, шайн мнение йолуш Ӏийна. Нохчи шайн мнение яцахьара, и мехкан хила хар яцара. Мехкан хӀунда хилла? Нохчий хир бацара, Альберт. Нохчий хир бацара шайн мнение ца олуш. Да, да, да. А мехкан, почему он вообще сформировался исторически? Потому что у каждого человека было своё мнение. И поэтому, когда они собирались, спрашивали у каждого: «Хьуна хӀун аьлла хета? Хьуна хӀун аьлла хета? Хьуна хӀун аьлла хета?» А когда у всех одно мнение, цигахь мехкан он не нужен. Там нужен просто шариат, халиф. Халиф. Вот. Голубой, да. Понимаешь, халиф, к чему я клоню? Да, Альберт, и цӀахь ма-аллара, сомнение хила йиш йолуш яц, хьан хила йиш йолуш яц. Уже дог язйина ю, тӀаккха вай гулделла дов ма дац. Мненеш хиттина дов ма дац, хӀун хета, хӀун хета, хӀун хета. Вот, вот, тӀаьхьа, законна тӀаьхьа. Цхьаммо го, нохчийн къоман цхьа бала Ӏоттало-кх. ХӀинца Ӏоттабелла бара-кх вайн, ши тӀом баьлла вайн. Сибрехь дигара, и мел болу бусулба наха Ӏиттабелла бац, хӀинца тӀемаш баьлча бусулба нахана Ӏиттабелла бац. Нохчийн къоман. Нохчийн къоман хилла дерг гуш ду вайн, цхьаберш байина, вуьш гӀиллакх бохийна, махка баьхна вайн тӀехь, чойнчул чубоьхкина дукха бу, вуно дукха. Чохь бала а белла. Ойла йича бан иза, и цхьа нехехь хилла болу сингаттам цхьаболчарна хӀун ду ма ца хаьа. ХӀорш цхьаберш ялсамане бан гӀерташ. Но эцу къоман Ӏоттаделла сингаттам, хӀорш бала а бац, хӀорш кхин цхьа сингаттам тӀебоуьйтур бу боху къоман. Ялсамане вогӀу дуй шен. Аса бах, хӀинца хӀара тахана дӀадирзаш дац вай, тахана маьрша дойла делахьара дарий? Свобода эр ду-кх вай, маьрша вай яьккхинчу. И нах бац, иза дина вай юханехьа вай, и молланаш бац, юханехьа метта болу и молланаш кхин хӀума хаа ма ца хаьа. Царна кхин хууш хӀума дац. Цара хӀун дуьйцур ду? Цара кхин Ӏамийна хӀума дац. Эца Магомедца делинарг дуй, Дала мажех ваьлла цунна. Цо и лелийнера, важа делийна боху, и туьйранаш дийцар безара. Вай яьккхина маьрша вай ю, вайн цхьа джихад тӀедиллина ду, хӀара ду бохуш ю, и къам кӀел кхуссур дара. Цара кхин хӀун дуьйцур ду? Но нохчашна шайна тӀе Ӏоттабелла бала буй, именно нохчаш Ӏоттабелла хилча, нохчаш решать бан безаш ма хуьлий. Хьан лулахо суьйли вац хьуна сагатдийр долуш, бусулба вара, я палестинец вац, я Саудовский Арави яц, бусулба бара аьлла, хьан хӀуманна сагатдина бац. Шайна бусулба бу аьлла бо, Ӏад Ӏаш болу нах, ахь нохчаш хӀун до? Вай нохчий дуй ду, Ӏоттаделларг вайна Ӏоттаделла дуй, хӀара вай решать дан дезаш. Цхьа шариат, мариат, шариат я яц, и болтовня, гуш ма ду. Эцу шариато хьан къам кӀелхьардоккхур. Эцу къомо сагатдан деза. ХӀунда аьлча юьрта чу тоьхча дӀахьаьжча вуьйш верг хьайниг ву хьуна, зуда яла, бер дала дийниг хьайниг ду. ТӀаккха ахь ойла ян езаш хуьлу. Хьо ду цхьа шариатехь, эцу шариатехь хӀун ду ахь, цхьа хӀун дан деза аьлла яздина ду иза? ХӀунда эцу юьрта чу тоьхна, юьрта го бина хӀаллакдеш ду шу, шариатехь хӀун ду яздина? Оцу наха шайна тӀе а хӀоттаделла, шаьш решать деш, хьадаьхкина нах ма ду вай. Но вайгара хӀара нохчалла юй дӀайоккхуш, ойла ян мегаш доцуш. Совет старейшин, и баккхий нах, опыт хӀума йолуш, цара и шариат хилча, и совет старейшин оьшурла. Цигахь милли мегаш ву, дин дойуш хилча. И вайна тӀе а хӀиттаделла хӀумаш вай наха решать дина ду. Тахана хӀара 30 шара, хӀара нах бац цхьа гучу а бойла, мичара бу ца хууш, уьш цхьана Ӏарбий махка баханий, Ӏарбий махкара хьабаьхкиний, дуьххьара уьш хьабаьхкара. ДӀаэхна кхоно а буьйлабелла. Уьш бара хьабаьхкинарш дуьххьара, вай цига оьхуш дац. ТӀаккха юха хьаьжцӀа эхь бохуш, юха деша оьху бохуш, хӀара дӀа цигара хьабаьхкина Ӏарбой, хӀара дӀаихна болу наха ду вайна хӀара юкъара хӀокху хьалха даьккхина дац. Иштта интересно ду шуна, кӀентий. ХӀинца всё равно вай Дела. ХӀун дичи вай вист ца волуьйту, вист ца ло-кх хьай. ХӀинца, допустим, там у черкесов, адыгов, тха олуш, тӀаккха у всяких тюрков там, кумыков, татар, там, ногайцев, тенгри вара. Там у персов, там, Ахура Мазда, афганцев. И что самое интересное, афганцы, древние боги, Гела, это бог солнца, Села, там, громовержец, и Мехк-Нана, богиня земли. А, ну, у иранцев там Мардук, такие, хӀинца и исламский пачхьалкхаш нах буьйцуш ву со. Царна уже шайн и древний богаш бисбина. Аллах, Аллах, Аллах. Даже они не помнят. А вай всё равно Дела. Эр тӀекхаьчча иштта конкретно последний добивающий точка таӀба арабевлла бу уьш. Ну, церан гӀуллакх дац, Дала мукъалахь. ХӀинца, ма-аллара, нохчий Делах тешаш хила ма бай. Вай а ду тешаш. Ну, дац вай, Ӏарбашна ма лаьара тешаш. Царна вахьа а тешаш, церан мотт буьйцуш, церан гӀиллакхаш тӀе а лоьцуш тешаш дац вай. Делах тешарна, эца Ӏарбий цхьа а хӀума юкъа хила дезаш дац. Цхьа а Ӏарбий къам даздина бац, дуьнен тӀехь эзаршкахь къаьмнаш ма ду. Со хӀинца Делах тешаш ву, соьга воху цхьаъ ван а вой, ца во. Къуръан дохьуш, со кхунна хазал хӀара ма дара, аса хьуна дийций аьлла. Ван а вой, цхьана дийнахь дозанехь эзаршкахь тарш а эцна, цхьа нах дӀа а хӀуьтту, хьан маьршо хьа а яьккхина, хьо вен а вуьйш, иштта дин дохьуш ду-кх. Ас бах, сабар де, хьо дин дохьуш вена. Со тешаш ву, кхаа, хьо нийса тешаш вац. Но цхьа хӀума ду, хьо нийса тешаш вац, хьо шайн махка кавирзан тхуна вахьа теӀа везаш ву-кх хьо. Тхо хьеста а деш. ТӀаккха а вахьа теӀчий вуьтуш вац, ахь хӀора шарахь хӀинцций бахам бу ахь тхо, кху хьадохуш оха расход дина. Эцари грабительский походаш юьйцуш ма юьйш бара. И походаш цара и грабить деш бен, цаьрга и джихад далур дош цара дуьйцуш долу. И джихад боху, и цӀе ю цара тиллина, и грабительский походаш ю, грабить дича бен уьш дӀабалур цара, Испани грабить ца дича уьш кхочур бацара. Дин даржош бахам бац. Уьш грабить деш, уьш Франце кхаьчча грабить деш. Хьо эца истори йоше битва при Пуатье. Цигахь уьш проиграть хӀунда дина? И Карл Мартелл. Орша шайн тӀе а летта бохкучийн эца, и Мартелли тяжёлый пехот хилла, ара бохки бербераш, и мавраш, и шайн мел йолу и сброд дуй, грабить дан бахана. Уьш цхьа дин бала бош бац, ма-дарра дуьйцуш ма ду. Цхьа дин бала бу грабить дан бахана. ТӀаккха хӀокхеран шайн пехот хилле терра, хӀокхеран эца цхьа возвышенность тӀе дӀа а хӀиттина, ну, и на равнину бисчен хир дерг ву, хӀокхеран схьаэцаш летташ нокхун и конница йоккха ца хилла, хӀокхо хӀун дина? ХӀокхеран тӀом беш а, и цхьа кӀезиг йолу конница тоьхна лагерь яц. ТӀехьашна тӀе а летта иза лагерь тӀекхетта-кх уьш. ХӀара франкаш буй. ХӀокхеран Ӏарбаш грабить дина долу бахам буй, дукха бахам гулбина хилла. ТӀаккха царна хезна, вай лагерь тӀекхетта аьлла. Вай лагерь хьай, мел болу бахам цигахь ма бай. Представьте, хӀорш и лагерь хьаяккхийтахь франкаш, хьо джихадехь, уьш байчарна юханехь. Хьай, лагерь хьай хӀума. А, аьлла, вай бахам церан кара бахана аьлла, и сражение Ӏаддайтина же бахам юхане хьабаккха бахана уьш. Вот джихаде бахана уьш. Вот эццахь иштта и кӀуру хилла бойда бу уьш цигара. Ца хьо джихаде хьан хӀун ду бахам? Шен лагерь тӀекхетта хилча, и сражение Ӏаддайтина, и шен юхане бахам хьабаккха. Бахам буй? Иштта кормиться деш, грабительский походаш вайн джихад, хӀара иза важа, Нохчийчу иштта кхаьчна бу уьш. Уьш а до некъана, до шайн галешкахь, хьаьъш яьхна, хӀума а яьккхина, вай джихад, дин даржо до, хӀа-хӀа. Цхьа а новкъа йоккхуш цол, бух болу нехан хьайоккхуш хилла мел йита а ца юьтуш. Уьш бохка а бохкуш. Цунна и джихад аьлла цӀе а тиллина. ХӀара нах нохчий бу, и дешнаш хьалаьцна. Цхьа а ойла а ца еш. Хьайн доза тӀе муха кхаьчча хьажа а, и накъост кхин хӀума дацахь. И дин хьо волче муха кхаьчча, и суьйли кӀел бахана хилла нохчий ца баханера. Нохчий баха ма ца бахана эцхе. Масийтта бӀешарах кӀел а ца боьлхуш, Ӏийна ма бу нохчий. Шайн хенах долу решать ма дан делла цаьрга. И тӀе ца эца, шайн маршо ларъеш Ӏийна ма бу уьш. Хьуна санна, суна, царна, вайна Ӏарбой гина а бац, муха баьхкина а, но царна ган ма гиний уьш. Царна дуьхьал тӀом ма биний, цара дика хӀума ца деаний ма хиъна цара. Шайн махка, шайн маршо яла езашиг цара дӀаяла езаш ма хилли, хьо со ма вац Ӏарбош яла езаш хилла. Уьш ма бу, Царна ма ю, хӀара ю шуна, хӀоккхул яла езар ю шуна аш, хӀоккхул бахам дӀабала безар бу шуна, хӀоккхул те хӀума, хӀоккхул боьрша стаг, хӀоккхул ремесленник дӀавала везар ву аш бохуш. Царна выдвигать дина условияш ю цара, аккха вукхара ойлина, хӀара базар вай муха ло кхаьрна дӀа? Вай маьрша а ма ца хуьлу, хӀо Ӏарбаш, хӀокху хьабаьхкина болу хӀара, хӀоккхул бахам делахь, важа алахь, кхидӀа хӀокхарна даца дезаш. Вай дайшна Ӏиттаделла хӀума ду, вай дайшна тӀе ца лаьцна. А вай я тахана, цхьа Ӏарби вац чохь хӀума дац, циге дӀа а оьхуш, царна ахчанаш дӀа а луш, вахьа а теӀаш, Ӏаш ду-кх. ТӀаккха маьрша ву, вац маьрша. Хьан корта бац маьрша. Хьан корта маьрша боцу дела, хьан дегӀ дац маьрша. Хьан корта маьрша балахь, хьан дегӀ маьрша хир дара, хьо вахьтеӀар вацара. Хьан коьрто хьан дегӀ вахьтеӀош ду. Хьан корта бац, хьан кхетам маьрша бац, хьан кхетам маьрша долчу хьан дегӀан да ца хуьлу хьо. Хьан дегӀ уже вахьтеӀа царна. Маьрша довла дезара вай. Ца оьшу цхьа Ӏарби вахьтеӀа, цхьа Ӏарби дешнаш Ӏамо ца оьшу, со хьуна вахьтеӀа шуна бохуш, и дешнаш ца Ӏамийчий дац цу ма. И дешнаш дуй, и цу ма дуьхьа Ӏамош балха, и мотт бац. АллахӀ, со хьуна вахьтеӀа, Магомед, ас хьо къобал ву хьуна бохуш, и хӀумаш Ӏамош бала, и мотт Ӏамо оьшу бац, цхьаммо немецкий маттах я английский мотт ца Ӏам бохуш, со шуна вахьтеӀа, шу шуна баха, Ӏамош бац вай и мотт. Бац. И мотт вайн пайденна болу дела, хӀокхаьрга тӀе а лоцу дела, дуьненахь лелаш болу дела Ӏамош. Но Ӏарби мотт хӀунда Ӏамош? АллахӀ, со хьуна вахьтеӀаш ву хьуна, Магомед, ас хьо къобал ву хьуна, хьо бен ва вац хьуна, хьан дуьхьа, хӀара дуьне хьан дуьхьа кхоьллина ду хьуна. И хӀумаш Ӏамо Ӏамош бу бац. Суна и беза бац. ХӀунда аьлча эцу баттах со хьуна вахьтеӀаш ву баха везаш балахь, и суна мотт беза бац. Суна беза мотт мила бу? И немцой, французский, шведский муьлхар бу, хӀунда аьлча цхьаммо мотто шайна вахьтеӀа, шайн маттахь шайна вахьтеӀа ца боху соьга. Эцу къаьмнаш, эцу метто со маьрша вуьтуш ву. Но Ӏарбаш со маьрша ца вуьту. И шайн мотт Ӏама а бе, хӀокху маттахь шайна вахьтеӀар ву, хьесталур ву боху цара. Суна ца беза-кх и мотт. Со вели. Истори Ӏама, Ӏарбо мотт ца эшар, аяташ, суранаш ца дезар, хотя бы ас вайна тӀе муха деана ахь ма боххура. Просто цхьа промежуток цара Ӏамича къовга дара-кх царна, тӀаьхьа кхин аттох хир дара-кх царна. Кху чу кхара тахана Ӏуьйранна хӀунда цхьа-шиъ венера кху чу, цхьаммо и Ӏарбо мотт Ӏамо беза боху хьо, ас кхетийти, ас цхьаьна объяснить дай, кхетий хьо? ХӀунда тӀаккха родиться надо арабам. Аббак. ХӀинца дин дохьуш вена волу Астох Тимур вуй, цо дин долу нохчашна зе дуй, шен къоман, шен дагена хӀуманна сагатдеш волу стаг вуй, цхьа 200 шо хьалха ло ца, хӀа? Масийтта бӀе, кхин 500, 200 лет назад дерг сагатде. Это, а палестинцаш сагатдеш ву йо? Эцу вай дайшна сагатде, бусулба динехь ца хилла болу, эцу бусулба дин дуьхьал тӀом бина болу. Но эцу Астох Тимурс вайн тӀехь дина хӀун дина хууш ма ду вай. Цо Нохчийчохь ма ду и коьртеш, и вахьа дохкуш дуй. Нохчийчохь ма даьхкина цо коьртеш. И къам кхерамаш дуьйш. Цо лелийна долу хӀумаш бусулба стаг ву бохуш хилла стаг цо Багдадехь динарг. Вообще иршехь дон, бусулба. Эцер халифати столица хилла хан йон, цхьана хенахь хилла ю шуна. Цо эца Багдадехь динарг дац, цига керста нах ца хилла ма ца. Цо царна тӀехь динарг. Иранехь ву яра, цхьа город Тебриз ю, эца цхьа город тӀехь гал. Цо эца Хамадан яра и, муьлха яра? Цхьана Экбатан ву. Я эца город, я Тебриз, эца цо цхьа динарг иршехь, цхьана городехь динарг. Иза и коьрта хьадо. Цигахь цхьана бен цхьа башнеш ца хилла, вуно иштта и башнеш яц, и коьртеш долуш вахьа до. Бусулба дин даржош хилла стаг ву шуна. Иза ву шуна Нохчийчохь бусулба дин даржадо бохуш, нохчий бойуш делла волу стаг. А вай тахана Палестинехь дог луш Ӏаш. Ва хьайн дайша хьегна болу бала, хьан байина болу дайша, эцара хӀунда ца лозу те хьан дог? Лозур дац дера. ХӀунда аьлча хьан дог чохь и нохчалла боху хӀума чӀогӀа дац хьан. ДӀадолуш ду хьоьгара. А вай дайша чӀогӀа хилла церан и орамаш тасаделла хьан, но вай кхаьчча и нохчалла боху хӀума и чӀагӀдалар дӀадолуш ду вайгара. ХӀунда аьлча вай палестинашка хьоьжуш, но эца Мьянме хьоьжуш, аккха цхьа цумашка хьоьжуш, иштта дац, иштта дохкуш ду вай. Аккха дӀадолу-кх вайгара. ХӀунда аьлча нохчий до Ичкери байхкъе ваьхьар, и кӀантана ма цо ай аьлла, ойур ю цунна, хӀун ду ца хаьа. Цо Ичкери дӀалахь, Ичкерин ойур ю цо байракх. Но и воккхачо и кховдор ма яц цунна, цунна шена хир дерг ма хаьа. И беран ну ма ца хаьа, хӀун ай еза жима волу, допустим. Но воккхачунна ма хаьа, и воккхачо Ичкерин ойуьйтур яц. Эти, цо Палестине дӀасахьажуш вуй, тахана Палестина ю моде, массара Палестина, фри Палестина. Вай эцу юкъа варти, вайн ца иштта нах хили вай, шу иштта ца хуьлу нах, шу борш доцуш долуш ду. Шу нах иштта хуьлуш дац. Стаг валахь, хьайн къомаца, хьайн Ичкери байракх а. А Ичкери байракх оьчен до ас тох Тимури тӀом бинаш боху эцу юкъа. Цундела тӀом бинаш. И бохур ду, ахь бохур ду. ЛГБТ хьо сагатдеш ву моьтту суна. Ас нохчийн юкъехь ЛГБТ сагатдан оьшуш дац хьуна. Нохчий ЛГБТ лелийна нах бац, нохчийн гӀиллакхаш юкъе ЛГБТ ца йоху хьуна. ХӀетте нохчийн гӀиллакхаш ца йоху хьуна. Ахь сагатдан оьшуш дац хьуна нохчашна. Бусалба мотт буьйцуш берш баьхкина шуна. Нохчийн юкъехь ЛГБТ хӀара хӀумаш хилла яц, нохчийн гӀиллакхаш ца доху хьуна. Ветеран, хьоьгахь йоцуш йолу нохчалла юй, хьоьгахь йоцуш йолу нохчалла юьйцуш ву со. Хьоьгахь йоцуш йолу нохчалла. Хьуна эхь хетийта, хьо санначарна эхь хетийта. Ду шуна хетар. Петушня зашла, будулатская петушня зашла. Кто будет разговаривать петушней? Ветеран, тахана цхьаъ чувен, Тимур, Тимур валла, тӀеэцна барон цхьаммо. Цара бохар ду. Суна ас эр ду хьуна, эцу нахана юкъехь хала хилар и, хӀара шолгӀа тӀом боьду хан ю, эцу юкъехь и нах бале болу и хабарш дуьйцуш. Ну, и нах мел хуьлу нохчий, эцу хенахь вара цхьаъ, вай и Магомед веанчийн Дала мажех ваьлла, Аллах мажех ваьлла цунна, Дала эр дац, Аллах мажех ваьлла цунна, и вара дуьйцуш. Ас иштта хӀокху хенахь аьлча, и даима къийсамаш хилар, и вара къуьйсуш. И Магомед веанчийн тӀелаьцна ду вай бохуш, и дин дац. Иштта хӀара нах бац. ХӀара нохчийн къоман тӀехь чекхбийла гӀерташ. Ас бах цара, нохчийн къоман юьхькӀам ца бу цара, цаьргара сингаттам бен бер бац шу. Цундела вай разоблачать хӀунда до? Цара бина болу тӀемаш ца оьшу вай, джихадан бина тӀемаш ца оьшу. Вайна сийлахь мила хир ву? Нохчийн къоман дуьхьа тӀом бина кӀи ву вай герой. До джихадан хӀара бохуш болу и нохчийн балха и геройш ца оьшу вай, уьш подменять бан ца беза вай. Шен къоман дуьхьа тӀом бина верг вуй, вот и ву вай хьалхаваккхийча. ХӀунда аьлча хӀорш джихади умма бохуш болу нах иш бийцахь юхане, цаьрга пропагандировать деш юха и тӀемаш хир бу шуна, вай эцу хӀумаш, эцу Аллахьан дуьхьий, Магомедан дуьхьий вай хӀума леладо лаьцна. Вай къоман дуьхьа, хӀара вай и лар ца яхь дуй хӀара, маьрша вай кхин ларйийр йолуш нах бац. ХӀокхеран бала бац, хӀорш къомаца бала болуш нах бац. ХӀокхара Палестинан байракх ойур ю, хӀокхара джихад кӀел а кхуссур ду. ХӀетте? Вот седьмой векехь дин тӀе эццера бохуш вара и цхьана а вас. Иштта эца нахаца къийса дезара сан. Аккха царна юккъехь лела хала хуьлу хьуна. ХӀунда аьлча роде гӀаш долу тӀом беш ву хӀуй, хӀокхаьрца къуьйсуш ву. Цхьана хӀума цхьаьна ца дагӀара цигахь. ХӀара хӀумаш юй хӀорш, хӀара нохчий ю бохуш, вайна юкъа яьржина йолу хӀумаш, хӀара арабский пропагандан тӀетаьӀа пропаганда ма ю вайна юкъа хьоьжуш, нохчалла юьйцуш кӀезиг нах ма бай. ХӀокхаьрга ахча а ду, мел долу ма а ду, гӀазкхий бу кхаьргахьара хӀокхаьрна маьждигаш деш. Ӏарбой бу, мел йолу хӀорш цига дӀаоьхуш ю, схьаоьхуш ю, хӀорш валли, хӀара нохчий ю бохуш. ХӀара ма-дарра ца аьлча, боху, кхаьрна там берг ала гӀерташ вац. ХӀорш ма-ярра йийца езаш ю. Цхьа жимма а эхь хӀунда ца хета шу, шаьш нохчий ду бохуш хӀорш? Эцу нохчийн орам тӀе хӀунда ца гӀерташ шу, а? До, эцу тӀера и плодаш даа ца гӀерташ дуй? Эцу орам тӀе дуй, шаьш мичара ду хьовса? Ветеран, и орам бу моьтту царна. Подменили понятие. И орам, и дуй, и орам бу моьтту царна, шайн орам бу моьтту царна. Бокъала. Ахьа нохчий юкъехь болуш новкъа ду-кх суна, хӀара бош дац. Дера ду-кх, новкъа ду-кх, хӀара нохчий бу бохуш, хӀара нах бац. Эгӏабина уьш, эгӏабина уьш, цундела цара объяснить дан дезаш ду иза, шу эгӏадина. Шу орам буй, сан орам буй, шайн орам. Вам сказали, хӀара орам, то есть хӀара орам буй, боккъал болу орам буй, дӀа а баьккхина, къайла а баьккхина, спрятали и заменили другим корнем. И сказали, хӀара бу шун орам. И они, нохчий ма дуй, хӀара бу-кх вай орам олий. Действительно, цу орам тӀехь лаьтташ бу уьш. Они защищают, они будут бороться, они будут погибать. Поэтому надо объяснить, шу хийцина, шу тема ю, шу понятие, шу хийцина. ХӀара орами, важа орами, короче, шу хийцина, подмену сделали вам, заменили. Шу хаа ца хууш. И объяснить, и момент, и объяснить ей всё. А они действительно, но они, как понимаешь, нохчо там лаьтташ бу уьш. Ну и нохчо, и бух, и заменить бина царна, значит, технично. Там очень тонко всё сделано. Хьуна цхьа хӀума хаьа тахана, по-любому хьо мича цхьа балха воьдуш хилийла хьо каменщик, я шофёр хилийла, я кхин хилийла хьо, хьайн специальность, цхьа праваш яьхна, цхьа дан а дина, ма воьдий цига балха, диплом даккха. Шаьш а тӀаккха а чу бовлуш хилча, а дин дӀалелош хилча, шайн буххиг хьовсийша. Абат, хӀинца хӀокху чу веанчуьнга ас цхьа хӀума эр ду, иштта хӀокхаьрга хӀорш чохь бан ма бай, хӀорш дежурствехь ладугӀуш, тӀаккха хьан хӀун элира дӀаязъеш, схьаязъеш, шу шайн и болх бан безар бу шу. Аша хӀун дийр ду? Аша шайн Палестин байракх хьалайойур ю, оха нохчийн байракх ойур ю. Вот цу тӀехь къаьстар ду вай. Шу шайн Палестин байракх хьалайуьйш дела, тхан нохчийн байракх ю, кхетий, оха нохчийн ойур ю, аша шайн Палестин. Кхетий, и разница ю вай. До конца ца алийтар, шозза-кхузза гӀиттар со, да. Почему чеченцы поднимают палестинский или другой флаг, только не свой? Я объяснить дан гӀерташ вара со. Полный тотальный контроль ма ю, кхин мешта санна, коллективная ответственность, кхидерг, короче, угрозы смерти родственников и так далее. И вот когда ты вот, короче, хьо тюрьма чохь ву, хьо полностью, короче, хьо заложник ву, Ӏаш. И он тебе говорит, вот тебе разрешено. Тебе разрешено вот это, именно вот это делать. И хьо, короче, ух, короче, цхьа хӀума деш ву-кх со. Он хьайна разрешить динарг деш ву хьо, эй, я в смысле обращаюсь к этим людям. Вы поднимаете флаг потому, что вам разрешили его поднимать. И вам кажется, вы что-то какой-то геройский хӀума дан шуна, а на самом деле вы делаете то, что вам разрешили. Вам вот этот паччахь, падишах, Путин, вот это все, они тебе разрешили именно вот так сделать. Он тебе дали вот этот, рамки, вот в клетке ты находишься, хӀара дан мега хьуна. ХӀара дан мега хьуна, хӀара дича, хьуна хӀумма хир дац, хьуна полный вперёд. И ты делаешь только то, что тебе разрешили в этих рамках. Но у тебя подсознательно, хьуна хаьа, хьуна хьайн и до ахкам дайни, бераш дайни, хӀара дина, важа дина, геноцид, ты понимаешь? Но это тебе неудобно об этом говорить, тебе некомфортно и опасно. Но хьайн энергия яхь меттиг йоцуш, хьайн злость яхь меттиг йоцуш, и вот эти вот хозяева твои, которых ты признал хозяином, они тебе разрешили всю свою злость, свою ненависть, хьайн мел долу, дагахь долу, хьайн ненависть, кхидерг, хьайн злость, чувство несправедливости, важа, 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 байина нах, байина гергара нах, кхидерг. Тебе разрешили выплеснуть вот это всё через другое. Вот здесь иди, и вот там иди и ори. Хьайн хуьлхий дӀа а вой цигахь, хьайн мох бетта, хьайн ма луъу. И боху цара. Они тебе дали возможность выкрикнуть, высказаться. Но не из-за причины, то есть тебя отвлекли на другую причину, вот, да, хӀара причина, он, хӀара ду хьуна, короче. Эццигахь да, ала мегар ду хьуна. Тебе разрешили выговаривать то, Шайна оьшуш дерг. Шайна оьшуш дерг, да, да, да. А ты думаешь, ох, какой я герой, я щас за Палестину, короче, байракх айина, короче, ма къона ву со. Тебе, и вот кто это делает, ему кажется, что он что-то делает героическое. А дело в том, что ему разрешили это делать. Вот, да, делай вот это дело. А вот это нельзя. Вот это ты будешь другое делать, мы тебе ай-яй-яй, короче, тебе сделаем. Так, объяснить дагӀертар, насколько возможно. Роберт, цхьа жимма тӀетухур дара аса, цу мо. ХӀинца ветеранца ма аллара, дац, и байракхаш яц, вай нохчийн байракх тахана уццул баьхьаш бац уьш. Вай и байракх яц, вай цӀеллиг цӀа хоттул керчийна яц, хӀокхаьрга хоттул а кхуьссу уьш. Вай а вешан байракх аккуратно вахьйиллина ю. Вай и ларийна, цуьнан ларам бина, оьшучу хенахь хьайоккхур ю вай, вешан байракх яц, и дӀа а уллур ю вай, дац. Бакъ ду, цара санна, и Ӏаьржа байракхаш а, дӀо селхана хилла болу жамаӀаташ а, и Ӏаьржа байракхаш а йиттина дац, тӀаккха вуьш а, вуьш а. Цара шайн хоттала ваккхийцира, пусар ца деш, дац, ларам ца беш. А вай а вешан байракхаш а аккуратно охьаехкина ю. ХӀинца вайна гина ду и хӀума. Ахьа ма-аллара, Альберт, и сын Кавказа ву-кх, вай байракх ягийра-кх цо. Шена тӀехӀоьттина Ӏедал дацахьара, ма даьхьар дацара, и кӀеза дац, и байракх яго. ТӀехӀоьттина Ӏедал дуй хаьа цунна, эцу Ӏедална ца дезий хаьа цунна иза, дац, и вай Ичкери дац, и ца езий хаьа цунна, ша дика хаьа цунна, и он посмел это сделать, дац. Шен хӀунех динарг хилийла-кх, дац, кхана жоп дала дезар ду, эцу кӀезий дац, эцу хӀуманна тӀехь дац. Дала мукъалахь, цо лур ду и жоп. Ахьа аьллал и байракхана. ХӀинца и нах бац, хене бовла безаш бу уьш. Цхьа, али, по горло в грязи, гришокаш хуьлу царна тӀехь. И кӀелхьарбовла гӀерташ цо хӀун до хӀинца? Боьхалш, ледарлонаш йиллина хуьлу, тӀаккха и кӀелхьарвала гӀерташ, я цуьнан байракх яго, и байракх ягийна вукхарна хьала цӀанвала гӀерташ, оправдаться дан гӀерташ. Царна шена йийр йолу спрос и байракх ягийна, хӀуъа дина, цхьа нохчийн нехаш когаш хьаькхна, цхьаъ масийтта вара кхечул Рамзаниг де тапча тухуьйтахь, цхьаъ гойтахь шега. ХӀинца эца боьха хӀумана милли вуьйр ву и? Нохчий ву, пекъар, зуда, берий, нохчий бехк бу, бац ца хьоьжу эца Рамзанина хьалха, цунна диканиг хила, цунна цхьа дӀанисвала ши хӀуманна дац, хене вала. ХӀара байракх ягийна, хӀара нах бац. ХӀара мажош еш, хӀорш-м ялсамане бан гӀерташ нохчийн къоман цӀий тӀехь. ТӀаккха хӀара байракх ягош верг, шен до, ша, и, шегара йиллина ледарлонаш юй, эцунах кӀелхьарвала гӀерташ байракх ягийна, гой шуна, хӀинца со цӀа а вогӀур ву, хӀара а дара, важа, хӀара Джамбетов шегара дийна долу хӀуманаш дуй, иштта. ХӀара нохчийн цӀий тӀехь, нохчийн цхьа нахана тӀехь чекхвала гӀерташ, цӀа вахчий Ӏад ца Ӏаш, нехан уьйтӀахула, кӀетӀахула, хьо, и болх бу тӀехь цхьа, нехан уьйтӀе а оьхуш, схьа а оьхуш, и нах хьийзабар. Цхьа хӀуманаш тӀе а лоьцуш, эцарна хьалха кӀелхьарбовла гӀерташ, хьестабала гӀерташ дац, шен нах хьийзош. Цхьа нехан иштта тӀемалой бац, цхьа нехан шайн уьйтӀа Ӏаш даппал уьйтӀе а оьккхий, форма а юхий, камера тӀе а ерзой, и нах охьатеӀош на камеру. ХӀара дийр дуй, важа дийр дуй бохуш. Аша хӀун леладо, шу, аша нохчий ма бу, аша охьатеӀа гӀерташ ю и на камеру бу. Нахана гуш ма ду аша лелорг нохчашна тӀехь. ГӀазкхашна а го, суьйлашна а го. А шу бусулба нохчий ду бохуш, бусулба-м шу ду. Бусулба стаг хӀуъу дан мегаш ду. Цара лелийнарг гуш ду вайна. Нохчашна ца мега хӀуъу. Нохчаша хӀуъу ца лелийна. Цундела дара вай нохчий. Вай гӀиллакхехь мегаш бусулба да лелийнарг, эца Магомед, Дала АллахӀ мажехь ваьлла цунна, цо лелийнарг гуш ду, хӀокхе дӀадолийнарг вуй. Цо лелийна йолу боьхалла гуш ю вайн. Цундела и хаа а хиъ, и дин гайта, цо долийна ду и дин, и гича вайн ца мега и дин, цо лелийна йолу. КхидӀа вай мел цӀена ду, хьежа оьшуш дац, и хӀун стаг ву гина вайн. Цунга мел боьхалла гина, и ву и родоначальник, и динан. И муха хилла гина, кхидӀа хьежа оьшуш дац, хӀокхара до яздина хьадисаш, могӀанаш, шума дуй, цхьа нина а ду, уьш еша, уьш эзаршкахь ду хьадисаш. Ну, хӀара доьшуш дерш вайн тоьаш. ХӀара ас бахьа, хӀара шен цхьа къоман тӀехь дац, нохчийн байракх ягош, цхьаъ вуьйш, нехан уьйтӀа оьхуш, и нах охьатеӀош, церан хӀун бехк бу цхьаъ я тӀемало хиллехь, я кхиниг Европехь волх. Кхечарна хӀума дан нах бац шен къам охьатеӀош. И джихад шен къоман тӀехь деш. ДӀагӀо хьо эца Палестин байракх юучул, и доцург эца берийн байракх лучул, хьо дӀагӀо Палестине, байракх елла гур йо цунга, дӀагӀо хьо Палестин. Хьо иштта, и цхьа и хӀумаш лело вал хьо даима, байракхаш хьалуьйш, вахьа юьйш, хьесталуш. Вайцал дог луш волу, дӀагӀо цига. Хьайцал даг дог луш верг, хьайн дог луш валахь дан ма дой хӀума. ДӀагӀо цига, эца берийн и байракх ца луш, и берийн пайда боцчу ца доккхуш. И кхана цхьа хӀума хийцалахь, и бер а ма ду хьан юьхьӀаьржа. Цунна уже закладывать деш ма ву, и нохчалла дӀа а яьккхина, и борш доцу пайда боцу. Цунна Палестин хӀун ю ма ца хаьа, мича ю ца хаьа эца беран и. Ца хаьа хьуна цунна. Хуу хан яц и жима беран. Но хьуна хаьа, ахь хӀун леладо, и берийн пайда боцуш ду. Иштта хӀара нохчалла дӀайоккхуш ю вайгара. Етиш, хӀара нохчийн коча оьхуш бу уьш. ХӀара чу иккхина йолу цхьа хӀума ярий? Цхьа ЛГБТ яц цунна нохчаш, нохча ЛГБТ юкъа хилла яц цунна. Эццал ледар ма хета нохчийн къам. Хьо хьайн къомах вешаш вац. Вай хьо нохчийн гӀиллакхаш эццал ледар хетта хьуна, хьал ЛГБТ йош дел бу нохчий, хӀун ю ахь юьйцург? Борш стаг шен шаьлта ма ю, зудабер шен юкъа меттиг цхьа хӀумаш долуш лелийна гӀиллакхаш дай вай. Хьо нохчий вуй те, и ца хууш волу, а? И хӀумаш ца дезаш волу. Хьо тхоьх сомневаться дан дезаш вац, хьайх цӀа хьажал хьайх. Вай дуьйцуш долу нохчаллум хьайга юй эцна хьажа цӀа дуьххьара. ХӀетте? Хьо тхоьга а ца хьоьжуш, нохчийн гӀиллакхаш оха юкъадаьхна дац иза? Вай дайша юкъадаьхна иза. Аса а дац, хӀокху чохь болчара юкъадаьхна а дац, хьан дайша, кхечеран дайша просто суна хьо нохчи вац. Хьан дайша муха хила ца хаьа суна. Но хьоьга кхаьчча, и тишо дуй го суна хьал. Хьан дайша цхьа нах хила, цхьа хила хир бу. Но хьоьга кхаьчча, тишделла хьал дуй. Но сайга кхаьчча, сайга кхаьчча, йолу со тиша ца далийта гӀерташ ву, сайх тасаделла хӀума дуй. Нохчий ЛГБТ йош дел бац цо, нохчий иштта гӀиллакхаш пайда боцуш ца хилла. Цо юьйцург-м цара лелош, защищать деш долу дин юкъе ма ю меллиг. Вайн хилла эц иза, церан юкъа иза цхьаннах къайлакхоьхьуш йоцуш. Царна алапа дӀа а гӀой. Динехь долу цхьа наложница яьлла а йой, цо бер дича, и наложница кхечун йохка а йохкуш, и иштта дел бац и нохчийн. Иштта вай лелхьара, вай гӀиллакхаш хир ма дацара. И хӀумаш ца лелийна делла дай вай, осал хӀумаш ца лелийна дай, нохчийн къам иштта хьадогӀуш. А шу бусулба динехь хӀумаш мегаш ма ду. Шу ма ду иштта бусулба, ахь цундела хӀокху чу иккхина, и ма дуьйцу ахь хьуна мега дела. Хьуна эхь хета дезаш, я хьо эхь ца хеташ хӀокху чу ваьккхи, бага то ахь. Хьо наоборот, нохчийн хӀуманна тӀе а хӀоьттина, накъост хила везаш вара хьо, нохчийн хӀума лардеш. Хьо наоборот, хӀунда гӀертачарна луьйш ву? ХӀинца оцу беро айина йолу и палестинский флаг ю, вот этот флаг, который поднял ребёнок палестинский, вот как Альберт дал раскладку, вот если со стороны Кремля на это смотреть, какая выгода для Кремля, когда поднимает чеченский ребёнок палестинский флаг, да? Этот ребёнок не имеет права говорить о том геноциде, который совершён над его народом. Этот ребёнок не имеет права говорить о своей свободе, о том, что испытал его народ, да, под этим гнётом красным, сначала красным, потом российским и так далее. То есть Кремлю выгодно, чтобы чеченцы поднимали палестинский флаг, чтобы национальную борьбу чеченцев, историческую, вековую, замазать с Хамасом, замазать с террористической деятельностью. Вот посмотрите, к чему стремятся вот эти якобы бунтари. Вот ихние желания, это Хамас. Они те же самые, что и Хамас. Вот для чего выгода Кремлю, чтобы чеченцы, чеченские подростки поднимали вот этот террористический флаг Палестины. О, нийса бах, нийса бах, иштта а ду, къамел дац. А цара ву бохуш волу, а Путинс юкъа дуьйцуш, хьалххехь уже дуьйцуш. Тахана хьан а вогӀу, Къуръанний яра хьан а йоьцуш, цхьа кега дан цо. Цо хӀета а дийцина ду-кх а цо иштта: «Мы, видите, с кем воюем», бохуш. Аса йолу Европин дуй, аса кхара хьан а баьхкина, а кегина долу хӀума чу а тоьхна, террористаш, агрессивный бина. ХӀетта дийна даккхий, метта баьхкича вац. И Путинин хьоьлла а, соьлла а, хӀокху нийсой, мила ву, вокхачала дика ма хаьа цунна Къуръан. Он полностью наизусть знает этот Коран. И хадисы, и сунну, и всё. Полностью Ӏамо дина цара иза. Смысл поднятия палестинского флага для Кремля — это замазать чеченскую борьбу за национальную освободительную, замазать террористической деятельностью. Вот для чего агитируется поднятие палестинского флага среди чеченской молодёжи. Другого смысла там и быть не может. Хьажалахь, барла, хӀинца и муха эр ду иза, барментал. ХӀинца настолько бух бу-кх вай хӀуманна буй, а, и государство ю вай, конституция ю вай, чтобы это всё убрать, хӀу а доккху цара дуй, что они знают, вай бух буй хаьа-кх царна, хаьий? Иза Путинна хаьа, массарна хаьа-кх царна. Все они знают. И вайгара дӀадаккха гӀерташ деш ду-кх цара, и любой хӀума, да? Да, это борьба с нашей государственностью прежде всего. Сначала они подменили нашу конституцию, потом как бы заставили переобуться тех, кто стоял на этом, таких как Идигов, таких как там и так далее, и так далее. Всем известные персонажи, вот эти вот актёры Погорелого театра типа Закаева, Кутаева и так далее, и так далее. Вот они борются именно с нашей государственностью. И чтобы перед миром чеченскую борьбу за свою независимость, за то, что сделали над чеченским народом, чтобы чеченскую борьбу ассоциировали с террористической организацией. Иштта маьӀна ду-кх цигахь. Нохчий чохь тӀом боьдучу ахьа ма-аллара, национал-освободительный движение шайн махка ларбан, маршо ларъян любой къоман бакъо ю. ТӀаккха Муха хуьлу, нохчий тӀом беш бу-кх, действительно, шайн бакъо йолу дела, шайн латта долу дела. Вай нехан латта тӀехь тӀом беш дацара, тӀом беш нохчий къам ду-кх. ТӀаккха вайна цхьа фатхий санна, цхьа нах а бой, хата баьккхинаш, вай нохчий дуьхьа тӀом бийр бац, вай джихад дийр ду. Дуьнен тӀехь. Джихад деш ду, вай хӀара нохчий хеза ду-кх вайна, АллахӀ дуьхьа дацахь, хьан махка дуьхьа, вукхун дуьхьа и лоруш дац. ХӀинца цхьа нохчий ву-кх цхьа халла воллуш. И мостагӀа ара муха воккхур вара те? Ницкъ бац, хӀума дац, Делла, хӀара сан махка ву, кхин ваха меттиг а яц. Юха хьуна цхьа Ӏарбий кхинаш хьа бой, сабар делла, вай хӀара махкан дуьхьа бийр бац вай тӀом. Вай хӀун дийр ду? Джихад дийр ду-кх вай дуьнен тӀехь, джихад. ХӀара махка хӀума яц, ахьа махка дуьхьа тӀом беш волчу, ахьа беш болу тӀом хӀума яц хьуна, бахьа хьо АллахӀ дуьхьа беш вац. Хьо джихад деш вацахь. Вукху нохчичунга подменить ду-кх. Вай шен халла воллуш ву, дуьнено хестош делахь, эццал кӀезиг бош я шайн махка паргӀат баккха гӀерташ бу аьлла, цхьа дуьне ду хьоьжуш царах дог лозуш. ГӀахчун гӀазкхий бу вайх эцхен дог лозуш. ТӀаккха хьуна цхьа фатхий воху, цхьа Хаттаб воху, кхиниг воху, Хаттабс тоьпаш кхин сах тоьаш ма дац. Но цо хьуна цуьнца кхуш йолу тоьпа цхьа хьуна дохьуш долу, хьан неӀ подменить беш зе ма ду. А, хӀара вай нохчий махка бац дара бе, и важный дац. И лоруш дац бусулба динехь. Хьо джихад деш вац, АллахӀ дуьхьа беш бацахь тӀом. Вай хьенан дуьхьа беш балахь, сайн махка дуьхьа со ара а ваьлла, со воллуш волчу ахь хӀун ду ахь дуьйцург дан? ХӀа, джихад дан дезаш. ТӀаккха и подменить дой джихад олу, цундела цхьаммо а гӀо ца до, цхьаммо а дош ца олу, хӀун ба, и хӀун цель ю джихад? Цхьа общий дуй, цхьа лишь бы повоевать, пострелять. ХӀетахь. Джихадехь вайн мостагӀий, дуьне, хӀара Америка хир ю вайн, Бразили хир ю вайн, джихад дан гӀерташ делахь, и даржо гӀерташ делахь. И мел йолу керста дег йоцург, цаьрца тӀемаш бан безаш хуьлу вайн, нохчаш бан безаш баций? Иштта вайн хӀара мел йолу подменить дой, хӀара шу нохчий махка важный бац шуна да, джихад ду, и подменить доккху вай. ТӀаккха и чӀагӀделла дацара хӀума эцхен первый тӀем тӀехь, но дӀадоладелла дара и. ТӀаккха нохчаш эцу шайн махка хиле терра, и шайн махка паргӀат боккху. Ну, хӀара джихад бохуш, хӀара хӀумаш шен гатта нохчий маршо важный яц цу ба, цара яьккхина маршо и тоьхна, и маршо юханехь, эцу кӀел а кхуссий, и шаьш баьхна долу и джихад дац, эцунна юкъа кхуссу кху юкъа къам. Сабар деш тхо джихад дан гӀерташ бина а бацара. Шу хьадаккхалц, тхо тхайн махка ларбан гӀерташ ду. Шу хӀумаш хьаяккхалц. Тоьхна аша тхан маршо юхку, хӀума юхку. Тахана хӀокху чу йогӀу, хӀокху цара цхьа газа ю чу йена санна, хӀара хӀумаш аша балтат деш аш. Палестинский байракх, вай палестинский байракх айа гӀерташ бина ма бац тӀом. Нохча шай байракх айа гӀерташ бина тӀом бу. Хеташ, вай байракх дӀаяьккхина, вай палестинский байракх хьаера, дӀадоьрзуш дац и вай вукху. Хеташ, вай палестинскинаш хьала и нохчий байракх вай йиш хир яц. А шуна и тоам бу и. Шу и шаьш палестинский байракх хьала шу даккхий деш, шу и цхьа и коьрташ долу ледар хӀумаш дуй, шу кхочуш хуьлу, шу ледар ойланаш юй. Шуна шаьш палестинский байракх хьала шу шаьш даккхий деш, цхьа нах ду моьттуш, хӀан-хӀа. Палестинский байракх хьаера доьшуш. Нохчий яра вай айъеш. Хеташ, шу вай байракхана сагатдеш нах дац. Иза байракх юкъе маьршо, къам, мел долуш дуй гӀиллакх, гӀуллакх. Хеташ, палестинский махка вай махка бац, мотт вай бац, къам вай дац, гӀиллакхаш цхьаьний ца догӀу. Вай байракх ай, вай байракх юкъехь махка, къам, гӀиллакх, гӀуллакх, латта дуккха хӀума ду. Аса палестинский байракх юкъехь церан хӀума ду, мел дерг. Но вай цаьрца цхьаьний догӀуш цхьа хӀума дац. Аша и церниг хьалаайча, вай хӀумаш дӀа ца доьрзу вай. Вай проблемаш юьсу. Цара вайниг ца айина цкъа. Суна цхьа палестинец гина первый тӀем тӀехь. Кхин суна цхьа палестинец ца гина. Ясир бохуш вара и. Норд-Остехь дӀакхелхина. Суна кхин цхьа палестинец ца гина. Ясир Арафат Ельцинан хьетӀе обнаш туьйлуш вара. Жуьгташа аьлла-кх, единственно, цхьа жуьгти лакхвайна тӀом сацбе. Нохчий байракх ай, ца оьшу, кхин байракхаш оьшу. И цу тӀехь шена цхьа дивидендаш заслужить дан гӀерташ дац, цхьа на камеру цхьа хӀуманна тӀехь пайда эца гӀерташ дац. Нохчий байракх ай, хьо сагатдеш валахь. И боьрша доцу хӀумаш ца лело. Пайда эца гӀерташ вац. Ас и церан байракх эцна лелаш вуй, значит, на ФСБ болх беш ву. Церан задание выполнять деш. Кхулкхе, я царна болх беш ву или цхьа боьрша йоцу хӀума, и царна болх беш хила хуьлу, боьрша йоцу хӀума иштта ю-кх. Скорее всего, царна болх беш ю-кх уьш ваьлла. ХӀунда аьлча и ца хилча, и байракхаш уьш царна хьалха и заниматься деш, уьш тренер хилла, уьш вийлар яцара. Да. Нохчийга ца айхьа, вообще ца айеш Ӏа тӀе, хотя бы. Это, хьайн спортсмен, хьайн велахь, хьайн первый меттиг, хьайн медаль хьаэций Ӏа тӀе. Ну, ахь ма бохура, аса баккхийчара дӀаюьллина ма юй цуьнга, давай, хӀа, хӀара хьала айе аьлла, кхетий? Вукхунна-м ахь ма бохура, хӀун ю а ца хаьа, мичахь ю а ца хаьа Палестин. Хьажа, массанхьа а ду шуна иза, хьажа, даже Бетербиев вац и боксер. ЧӀогӀа цхьа спокойный, цхьа спокойный ву-кх цхьа, нохчи ву-кх, спокойный такой характер у него. Ну, а вай, короче, и до цхьа Абу-Даби мичахь дара церан, цхьа латар дара церан. Просто, короче, и Ӏарбой духар тӀе а доьху, и коч тӀе а вехна цунна, араваьккхина цара иза. И он ничего не сказал против, я не хочу так выступать в этом платье, не, я не хочу платье одевать. И кто-то рядом был, никто не сказал. И родственники ему ничего не сказали. И вот на весь мир демонстративно известный чеченец, чеченец ву бохуш, вахьа на весь мир дӀагайтира цара, и вот это в платье арабском, мусульманском. Та иштта, массанхьа дац, любой ситуации, короче, и хӀума доккху цара, короче. Б, и вай бохуш дерг кхузахь хӀун ду, и хӀун бина, и Ӏарбой боьха лаьцна, цу юкъара къам хьахадала гӀерташ уьш, совцуш бац уьш. Это догӀуш дац. Бетербиев ахчанах вохкавелла. Бетербиев вохка ца велла, Бетербиев кхечу муьлххачу пачхьалкхе дӀа а вахана шен къам хӀаллак ца дина, байракх бухахь а далур долуш хӀума дара цуьнга. ХӀара Хьамзат цига муха дан делира, Швеци а вахана, дуьненна ша вовза волавелча, вахана, юха кӀела хӀинца Ӏарбой, гӀазкхий байракх бухахь вижира иза. Это, суна чӀогӀа леташ верг стаг хуьлуш хилча, оха дуьнен тӀехь дукха стегарий хир бара, къонахий хир бара. Вац, чӀогӀа леташ верг вац. Цо Ӏарбий духар духу. Знаешь, сколько людей, сколько чеченцев похоронили свою карьеру? Дукха баьлла ма хир ма бара чемпионаш, ММА-ш, полностью ММА шайга захватить йина Ӏийр ма бара, из-за того, чтобы шайн юьхь йоккха дера, свою карьеру бросили. На начальной стадии, на самом начале. Они знали, что если я достигну чего-то, мне придётся то же самое делать, или, ага, короче, со такси бо, короче, дукха ма бу уьш. ХӀинца цигахь, допустим, хьуна вахь ца таьӀча кӀезиг дала там бара ахча. Ӏарбиша халат ца йоьхча, хьайн нохчийн духар а доьхий, хьуна 10 лур долчехь, 5 лур ду, нохчийн духар до, и пхиъ хьаэций тоам бе. Но хӀара хаш тӀейуха боху халат, ас бане йоьдуш тӀейухур ю шу арабский халат. О, хӀара халат ца лелайо. Тхан тхайн духар ду. Но, о, бане чу доьлхуш юхур ю-кх сан халат. Хьало мегар ю, бане йоьду аьлла, йоьхча дуй? Вот другое дело. Халаташ юхуш ю, вай лела оьшуш дацара. Хьуна и пхиъ лур ду-кх хьуна, всё равно пхиъ ду-кх, ахча ду-кх. Но пайда боцуш ваьлла иттанах ахь дов. ХӀун ду хьан, ветеран, доккхум хӀун ду хьан, именно окху Европе, окху аренца болуш берш а дуй, еккхича, всё, обязательно, церан цхьаъ дан дезаш ду-кх ца дуй, вай нахчи дерг ца дан, хӀуъу карадакх царна чу долла дуй. Абак, абак, царна тӀаьхьа боллийла гӀазкхий агенташ бу. Цара шайн хӀуманна тӀе юха буьгу. ХӀинца Хьамзат шен доьзал ша бег яц Швецехь гражданство елла, просто ойла е цунна, нохчичунна тешам белла. Шайна юкъа дӀа а тарвеллийтина, чу са ма деана. Рамзан Ахматович, со Палестина вахийтахь бохуш, юхане царна и гича, дегӀ ма дӀавелла хӀума шу, шу нохчо аьлла, цу шведашна дагада йиш ма ю церан. ХӀара оха кхин а вина, оха чу са даьлла. Ма бу, викингаш ма бу уьш, викингаш ма бу уьш. Представь, де? Не, мила ву, Альберт. Шаьш хьалакхиъна, шаьш чу ца далийна волу таг вац, шен ницкъ хьа ма беана, ша знаменитый ма хилла, шайн пачхьалкх яц, и представлять ца еш, йогӀа а йогӀун, шена тӀера хача яьккхина йолу мостагӀчунна кӀел а йижина, юха уггар дӀайолу Ӏарбой яц, царна кӀел а йижина, Палестин фри, хӀуна, просто мел дӀаяьлла хӀума хетар ю царна. Цул тӀаьхьа просто обычно нохчо вац цига вогӀуш волу. Цуьнца церан восприятие муха хилча бехк буллехь. Тхо деношкахь цхьа накъост. Цхьа накъост вистхуьлуш вара, хьалха вай и тема хьахийра, Европехь болу иштта Политикаш вайн цхьа гӀо деш хила, нохчаша гӀо деш хила болу нах, эса хьалха вай ИбрахӀимца хьахаийра и тема. Иза цхьа масийтта де хьалха цхьаьна вист хуьлуш цо иштта хьахийча, ас боху цуьнга, хӀокху чохь вай къамел хила дела. Хьажал боху, хӀокху хӀара нохчий кхуза хьабогӀучу хенахь, цхьа Ичкери, хӀара иза важа туда-сюда олий хьабогӀу, аьхка делахь эцу наха. И ма-асса валахь, мила валахь цара, хӀорш шайн къоман цхьа бала а бохкуш, шайн къоман маьршонна арабевлла бу олий, вайн цхьа гӀо деш дела, и хӀокхара хӀун ду, хьан ма кхаьччина хӀара тузик, сий, хӀара хӀумаш санна яц уьш. Хьабой, и Нохчийчоь боху хӀума Ӏадда а дуьту, исламский государство, шариат боху вукху. Эца Европе чу ойла йой, вайн хӀара хьан ву аьлча, хӀокхо цхьа хӀума дуьйцуш, хӀокхунна гӀо деш делла со, хӀокхо цхьа хӀума дуьйцу моьттуш маьршо. Но хӀокхо ойла ма йо, со хӀокхунна шариат кхоллий, исламский паччахь кхолла а волуш ма ваций хӀара, хӀокхунна ойланаш хийцалара. Иштта хӀара вай некъ бац, хӀара маьршо кхара, хӀокху Европе массаьрга Закаев ваьра, хӀара мел болу нах хӀара бохка а бухкий. Не, ахь цхьа дуьйцуш, цхьа хӀума Нохчийчоь бохуш хьан ма даьхкина. Ахь хьан баьхкича го кхарна, мел ве кинций ламазаш деш, исламский бохуш, ас и Нохчийчоь баха, суна тӀехь цхьа хӀуттур вац, олий, ас де деза шариат исламский баха. ХӀунда аьлча и ца алахь, со цхьанне гур вац, хӀума хир дац, сан гӀуллакх дӀа а гӀур дац, олий. Ахь эца и политикаш царна ойла хӀокху коьртачохь хӀун дити уьш, ма продажный нах. Цхьа аьлларг аьлла а дац, хӀума а дац. Шайн дӀанисделча, шайн некъ шаьш бохка а бухку кхара, и маьршо бохуш болу некъ бохка а бухку, юха исламский. Хьо вогӀучеран кхоьру долчеран исламский баьхна веана ма вац хьо. Хьо тӀе вогӀучеран, схьа вогӀучеран. Хьо хьайн цхьа Нохчийчоь маьршо бохуш. ХӀокхунна гу хьан и бахар, гӀуллакх дӀагӀур дац шен олий, дера деза ас исламский шариат баха. Иштта Чеченцы не стреляют в спину бохуш цхьа. А ца хуьлу цхьа. Цхьа эхь де, короче. Франция, Франция, вай ладегӀа дала эшарш ю, Альберт. Ахь юьйцуш ю, Франция, чеченец ма вац, суьйли ма хуьлу, суьйли Ӏарбо, ямарт, пришмандок, иштта хуьлу-кх. Шеца религи ца лелайта аьлла, вен цхьаъ вац кхунна кхузахь, кхетий? Аба, уггар интересно хӀун ду хаьа моментехь? Хьоьгий, соьгий иза цунна хӀумма ала боху, цхьа хуьлу-кх иштта. Открыто ала ца баьхьа. Алло. Открыто ала ца баьхьа. Декъ баг бала. Ма доккха жал дуй да. ХӀун олу цо, хьоьгий, соьгий хӀума ала чӀогӀа майра болуш. Но кефир вац. Цунна хаза а хезна шаьш Ӏаш болчу меттехь, иза кӀант динарг нийса дара. И тхо герой ву, тхо доьзал оха иштта Ӏамош бу шуна. Тхо школехь доьзалш бу шуна, оха цу школе боьдучу тхо доьзалшка иштта учитело и къамел дац, цунна головка баккха аьлла, оха магадина шуна аьлла. Цхьаъ таг ца елли кхарах. Не то. Оха чохь вай нохчашна. Вац, не, хӀун дийца, Халиф? Ун далгӀечун оха кхуза Ӏаг ма бецара. Гой, тӀаккха суна, со вац ма ца везчи царах, со санна кефир ца везчи царах. Кхетий? Уьш нах йоцур ма хаьа царна. Цхьаъ общественный, хӀара бусалба дин, шарипат, бурикъат, бусалба дин дуьйцуш, хӀокху Европехь волу цхьа блогер гайтиш и одобрить дина, цо динарг нийса ду аьлла. Цхьаъ гайтиш шу? ХӀинца и цхьа яйтина-кх суна тахана видео, яйтина зал чу вайзана волу нохчичо тахана видео яйтина суна. Шуна цхьаболчарна гина хир, но Европехь йолуш тера ду-кх и цхьа шиъ ву, цхьаъ мажжина ву, молодой ши кӀант. Ваккха и цхьа синтар ду-кх дийна, эца гонахьа шайн цхьа дечкашца и синтар доха ца дайта дӀакъевлина хуьлу-кх. Эцунна мийраш лестош ву и шиъ. Ну, хьалха многоэтажка ю. Ну, эца многоэтажкаш болу, Ӏаш болу нахана хӀара шиъ санна Ӏовдал ма бац, иштта цхьа наха и синтар дӀа а дийна, гонахьа цхьа огородить а дечкашца и доха ца дайта, хӀара шиъ шаьш шен хаза мийра хьатоха оьшу, эца огородить дечкашехь мийраш бетташ ву. Ну, эца нахана хӀара шиъ нохчи вуй гуш ма вай хӀара вайша. И цхьа цӀено дац, цӀенош эца нахана гуш ву хӀара шиъ. ХӀара цхьаъ цхьа мажжина ву. ХӀинца эца шина дац, хаа ца хаьа шаьш хӀун леладо, шаьш цхьа хӀума леладо моьттуш, эца вела а воьлуш мийраш лестош, эцунах мийра бетташ, и йохор ю цара. Ну, до хьоьжуш цхьа нах бу бай, цхьа нах шайн махкахь а болуш, и дитта дӀа а дина, хир ду вай. ХӀара ши дурак ю, хӀара ши нохчи ма вай хӀара ши. Аккхар эца зал чу вайзина и ву ша, маш цо ша бахка гой хьуна хӀара нахана эхь ца хета уже лах. Ша голосовой яйтина, хӀара нах кхин эхь ца хеташ. Цхьа наха дӀакъевлина и синтар де дийна аьлла, ша ву и дуьйцуш. Но хӀара хӀума ши кхуза хьаяхкина, я кхуза дела, я цӀахь лела ца хууш йолу дац, цунах мийраш бетташ, валлаш ву и шиъ. Цаьршинна шаьш хӀун леладо ца хаьа. Иштта дӀайолуш ю хӀара нохчалла юй? Иштта дӀайолуш ма ю хӀара. Цуьнан ша шиъ нохчи ву эр ду. Но ши шиъ эхь, яхь, гӀиллакх, гӀуллакх доцуш нохчи ву и шиъ. Царна шаьш шиъ нормально лела а моьтту. Но эцу гонахь Ӏаш болу нахана, кора яла арахьоьжуш болу нахана и шиъ нормально воций го. Но и шиъ тӀе а веана, цхьамма хӀума эр дац, полици кхойкхур ю цара. И нийса а кхойкхур ю. ХӀокхара мотт тоьхна эр дара. Мотт тохур дац. Хьо полици кхайкхина, хьо саца ца яхь, хьо дурак юй, хьо кхетар йолуш ма яц. Ахьа иштта юьхьӀаьржа ма хӀиттадо нохчий, иштта хӀиттош ма ду вай, хӀара хӀумаш юй. Хьо кхуза муха веана хьо? Хьо тӀелаьцна ца хилча, чу ма хилча, хьо цхьа жима коьрте волахь, хьуна хӀокхахь ойла е хӀума ма ду. Хьо цӀера ведда хьавена ву. Это иштта ю кхара лелаш. Дела вис цунна, Дела вис цунна, иштта Ӏедал, иштта кху чу вайца консультаци догӀуш делара вай, ма сиха дӀа нисбаг бара кховш дуй, хӀунда цара нисбаг бу? Къоман юьхьӀаьржа хӀоттар дуьйцу, а вайна хӀокхара хӀара ши хӀума ду, маьждиге оьхуш ма вай, маьждиге хьаьжа гуш. Но вай хьуна, эцу маьждигехь хӀокхарна хӀун дуьйцу? Магомедас хӀара элира, вукхо хӀара элира, Абу Къуддус, иштта туьйранаш дуьйцуш, кхана гӀиллакх-гӀуллакх иштта ма лелалаш кхуза, хаза дац шуна, товш дац шуна, вай тӀелаьцна ду шуна, иштта ду шуна. И гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь нохчалла цхьанне маьждигехь юьйцуш яц, хӀунда аьлча иза маьждигехь кхуза Европехь марокканец хуьлу, индус хуьлу, мел верг хуьлу, ахь цига нохчалла юьйцийла дац. И гӀиллакхаш дийца йиш яц цу чохь. ХӀунда аьлча марокканцаш ахь нохчийн гӀиллакхаш дийцича кхетар вац, я мавританец, я сириец. Цу чохь шайн дин дуьйцу. И дин дуьйцу цара хӀара нохчичунна хаа деза, и нохчаллица юьйцу ца юьйцу, цундела хӀокхаьршанна а ца хаьа, эцу мавританцаш охьахиъна Ӏаш волу дуй, и шайн туьйранашка ладугӀий ара волу, но бехъеш йолу цӀе, нохчийн цӀе бехйо цара. Цхьа нохчий вовшахкхетчехь дуьйцуш далара цига, нохчийн гӀиллакхаш дуьйцур дара. Ас белира шоьга кхуза аьлча, иштта до вукху ваьгрехь волчу иштта. Цхьа нохчий маьждигехь, хӀа, суна маьждигехь вовшах бетталуш болу нохчий сан дийцо ма дац, хӀа, суна ца оьшу, цхьана вахте вовшах бетталуш болу нохчий бу, уьш оьшуш бац суна. Цаьрца сан хӀума дац суна. Нохчий вовшахкхеташ болу меттиг еза суна. Цигахь гӀиллакх, гӀуллакх, яхь-юьхь муха лела веза, ларам, хьо хӀокху веаний хууш, муха веана дуьйцур ду цига вай иштта цӀахь хӀума галдаьлла даьхкина ду шуна, вай лела йиш яц шуна иштта. ЦӀе бех ма елаш бохуш, оьмаш дуьйцур ду. А бусул хӀорш кафирш ю хьуна хӀинца. ХӀара мажош йолу дуьйцу, хӀорш кафирш ю, кхаьрна хӀуъу демигаш дуй, хӀара дуй, важа дуй. Хьо иштта ладогӀа волчу, иштта и борш воцуш, пайда боцуш волу, хьоьгара нохчалла дӀайолу, хӀунда аьлча хьо тахана ладогӀа воьду, кхана а воьду. Ну, ахь дуьйцуш дерг, со реза ца хилча, кхана гӀур ма ваций, эццахь сан дӀахедар ду, хӀунда аьлча суна цо дуьйцург дош ца хетта, со кхана ца воьду. И сан коьрта цуьнга ца дилло и. Но хӀора дийнахь цо дуьйцург дош хеташ со дӀаоьхуш хилча, конечно, цо дуьйцург хьалоцур ду. Иштта дӀайолу кхара нохчалла. Уьш ма бу шаьш нохчий бу. Ледара нохчий бу-кх. Эхь дара-кх эцо ша эцу голосовой, хьажа иштта хӀокхара, иштта цхьа дӀакъевлина цхьана стага. Многоэтажкаш ю эцу, хьоьжуш нах хир бу, гуш хир ду. ЮьхькӀам бац цу наха беш дац. Шаьш яхча лела а ца, хӀума а ца. ХӀокхо мийра хаза ластабар, цхьа ластабар ма дац и цигахь. Иштта борш йоцурш ю кхойн юкъа яьржина. Уьш шиъ ву-кх шуна. ЛГБТ, цара йичи цецвала оьшуш дац. Иштта гӀиллакх-гӀуллакх йоьхна. Цара ЛГБТ яржира, хӀума яржира. Нохчийн юкъа ЛГБТ ца хилла, нохчийн гӀиллакхаш ледара ца хилла. Цундела йоккха чу лелхаш и ледара хӀумаш ма дийца. Тхан и коьрташ дац, шу коьрта чохь даиман хуьлу, аша бен юьйцуш яц ЛГБТ. Оха-м ца юьйцу. Вообще коьрташ и да дац. Шуна даиман цхьа и хӀумаш сагатдеш ду-кх. Шу и хьадийш иштта ду. Эцу Къуръан тӀехь шу иштта ду. Хьуна вообще хиъна дац тхан дайша и хӀумаш дийцаш ца хилла цхьа вообще. Кегийчаьрга, баккхийчаьрга и хӀумаш вообще оьзда доцу. Цхьа табу эр ду-кх вай, юьйцу тема а ца хилла. Шу язда дина эзар шерашка хьадохуш. Шу это для вас нормально. И цхьа, в общем, эр дара вай, и хӀума дац, и цу чохь шорта кӀентий бу, хӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш, хӀума довза а девзаш, и хӀун ду, мила ду а хууш. В общем, хьалаьцча дац, хьовсийша. Вай мел чӀогӀа дийцчи, ца дийцчи дац, факт ю иза, дац. Первый тӀом бу вай, и тӀом выиграть бо вай, тӀаккха вайна ма хаъара, Германера, Францера, Нидерландера, тӀаккха Красный Крест, кхиберш, кхиберш. Ша долу къоман хаьа, вай за свободу, да, тӀом белла бу е. Вай за свободу деллий хаьа, За, и общем хьалаьцчи, за 300 тысяч бу вай белларш дац. За свободу хила ду-кх вай. Маьрша. ТӀаккха и дуккха журналисташ запечатлеть йина хӀума ду иза дац, дуккха меттехь ларам бина эцу хӀуманна тӀехь, юьхькӀам хилла. ТӀаккха и шуна ма хаьара дац, до Красный Крестера нах, и доши, важи аьлла, и шолгӀа тӀом болуш хенахь, цхьа пайда боцуш даккхий, чам боцуш даккхий, и бусулба динний, и шариӀатий, шариӀатский гвардиший бохуш дац, дӀадолийра и хӀума. Иза таханлерчу дийнахь дац, изначально дац, вай, ну, бу-кх, нах бу-кх вай, девза-кх и хӀума дац, вай хьала, муха эр ду иза дац, политически хӀума девзаш болу кӀентий буй царна, хаьа-кх и, ца хууш бац-кх уьш. ТӀаккха и сан хӀунда боху аьлча, и дац, эцу хӀуманна тӀехь юьхькӀам ца хуьлийла дац, хила а хиллера вайна. Эцу тӀехь чекхдолуш дац вай дац. Факт ю иза дац, и вай государство тӀера вай даха гӀерташ буй, и вай государство дац, признать ца яйта гӀерташ буй, цундела дина маьждигаш дуй, цундела кхидерг дой, цундела и бусулба дин пихать деш дуй, цундела эца по всей Европе дац, церан агенташ болх беш буй. Ну, конечный итог, и вай маьрша бохуш долу хӀума дац, и лозунг яра вай, и дац, маршо я Ӏожалла аьлла дац. Эцу тӀехь чекхдолу да, дуккха журналисташна хаа а хаьа иза, хӀокху дуьненна а хаьа иза. Мел долу хӀума ца хууш бац уьш. Эцу тӀера вай даха а дац, тахана а дац, болх беш а бу уьш, болх бина а бина цара, активно а бина цара, действительно, шайн хӀуманна тӀехь чекх а бевлла уьш. ХӀинца и бовлуш а бу уьш. Ну, вай ма ду, вай и хӀума ган а гина, и хӀума довза а девзаш. Вай йиш ма яц, мы не можем, хӀинца цхьа дац, муха эр ду иза дац, бусулба дин тӀехь хиллера, хӀунех динарг хиллера, хӀунех динарг хиллера бохуш, вай йиш яц, вай дийнахь, буса соьга хаьттича бац, суна иштта го и дац, хӀокху чохь а хӀуманна тӀаьхьакхуьуш нах бу, цундела бахара сан дац, дийнахь, буса дац, и вешан государство йийца еза вай. Вешан государство тӀера девлла дац, девр а дац, эцу тӀехь тхан нах белла, эцу тӀехь дац, оха онда бала хьегна, тхуна кхин хӀумма оьшуш а дац, уьш балахь а ца оьшу тхуна, вуьш балахь а ца оьшу тхуна, тхуна тхайн государство еза, тхуна тхайн государство тӀехь чекхдовла лаьа, школехь дийца деза и, кхечанхьа дийца деза иза, мел долу меттехь дийца деза аьлла хета суна. Сайна хетарг дуьйцуш ву со. Суна и хӀунда хета аьлча а дац, суна кхин хӀумма а ца гун дела, эцу хӀуманна тӀехь и мел йолу агӀо эцу гӀазкхаша, муьжгаша вайна тӀехь беш болу болх а, вай и хӀума эцу Европега, Западега признать ца дайта, вайна дуьхьал бех буй, вайна массарна а хаьа дац, дуьхьал дохуш дуй, и вай байракх а дац, яга а йойту цара, кхидерг а дойту цара, хӀунех динарг а дойту цара, тӀаккха вайна, хӀун ю иза, Сирия а дохуьйту вай, Украина а дохуьйту вай, ткъа ша долу хӀума доккху цара. Борш мел доцуш долу хӀума хӀокху дуьненна дӀагайта гӀерташ, кхана Ӏуьйранна вай и государство хьалаяьккхина кхоьруш дац, вай эцу государство тӀехь, действительно, массара а дац, болх бан безара вай. Эцу вешан государство а ю, эцу тхан государствица догӀуш доцуш долу хӀума оха цхьа хӀума признать деш а дац, дийр а дац. Тхан эццехь шариӀат ду тхан, эццехь тхан аяташ ду тхан, эццехь тхан Къуръан ду тхан, и тхан государство ю, эццехь шадерг ду тхан, тхан нохчалла ду, тхан адамалла ю, эцу тӀера тхо девр долуш а дац бохуш дац, юха дийца а, ала а дезара вай и хӀумаш дац. И цхьа эцу тӀера вай дохуш дуй а хаьа вайна, эцу тӀера даха гӀерташ дац, вайна дуьхьал болх беш буй а хаьа вайна, ца хууш дац вай. Цундела активно эцу хӀуманна тӀехь болх бан беза-кх вай, вешан государство тӀедахка деза-кх вай дац, вешан цу тӀе даьхкича бен юьхькӀам хир бу аьлла, суна ца го иза дац, может, шуна го хир ду иза, кхечу агӀор го хир ду иза, суна ца го иза. Цу тӀехь бен вайна хӀокху дуьненна хьалха юьхькӀам хир бу аьлла, ца го-кх суна, хӀума дац иза. Может быть, со эцу тӀехь нийса ца хила а тарло, ца хаьа суна. Ну, сайн хьекъалца боху ас дац, сайна гуш долу хӀума и царний боху ас дац. И мел долу хӀума, эцу муьжгаша вайна тӀехь лелош дерг, и Ӏаьрбой чубахкийтар, и дар, и деш долу маьждигаш, и бохкабалар вайн нах, тӀехьа урс тухий корта баккхар, кхидерг, кхидерг, шадерг, И вай государство дуьхьал деш ду-кх цаьрга. Суна иштта хӀума дац. И шайна хетачу агӀо алахьара аша, дийцахьара аша, суна иштта го-кх и дац. И вешан государство оха дуьненна дӀахаийта дезара вай, юха дац, цу тӀехь вай къам делли, лийр долуш дуй, дала гӀерташ дуй, тахана кхечу агӀонна гойту иза. Иштта сайна хуучу кепара дийций аса, шайна хуучу кепара аша дийцича дика хир дара-кх иза, да, может, со а тӀаьхьакхуьур вара цу хӀуманна. Сан ши дош аса а эр ду, хӀуманах тас. Ас Халиф, хьо хезаш валахь, как раз по теме ю иза. И цхьа видео яийтина хьуна ас, селхана ду и вай цӀахь. Дикка оцу видеога хьовса а хьовсий, оцу тӀевеана волу оцу цхьа цӀемаш йолчун луш долу совгӀаташий, цигахь цара дуьйцуш долу шариатский хӀумаший, и хӀума Российский Федераци ю и гойтуш, я хӀун меттиг ю, иштта юха тӀаьхьа дистхир ду вай, Халиф, хьайн аьтто балахь гайтахьа ас хьайн тӀаьхьа яийтина. ХӀинца вай цӀахь долу хьал ду шуна, вай селхана хилла ду шуна хӀара. ДӀахӀотта. Просто хӀара гӀуллакх хӀинца мичахь ду, хӀара Российский Федераци хӀара тайпа хӀума ду я дац, тӀаккха цу стагана луш долу совгӀаташ хӀума хьовсале. Известный учёный в сфере фикха, имущественных отношений Мухаммад Таки Усмани посетил офис исламского финансирования Сбербанка в Грозном. Клиентам доступны услуги, строго соответствующие стандартам шариата. Это ипотека мурабаха, сберкарта Адафа, текущий счёт Амана. Репортаж Лимды Джамалдиновой. Шейх Мухаммад Таки Усмани — один из наиболее уважаемых авторитетов в области исламского права, особенно в вопросах, связанных с экономикой и имущественными отношениями. Его вклад в развитие шариатской юриспруденции высоко оценён в мусульманском сообществе. В глобальном рейтинге The Muslims 500 шейх занимает шестую строчку. В ходе его визита представители Сбербанка рассказали об их работе по этому направлению. Мурабаха, рассрочка или же лизинг, или же какие-то другие конструкции. Больше всего, что у нас используется. Ну, дебетовая карточка была, да, считаешь, амана. Сотрудники подробно ответили на все вопросы шейха, касающихся процедур соблюдения шариатских норм и технической реализации продуктов. Внимание было уделено не только финансовым механизмам, но и практическим вопросам взаимодействия с клиентами. Приезд шейха к нам в офис — это высокий степень доверия. Мы очень рады принимать его, и мы гордимся, что мы являемся первым офисом исламского финансирования на Северном Кавказе, который посетил шейх. В знак признательности и уважения выдающемуся гостю был преподнесён традиционный кавказский подарок — национальный головной убор и украшенный кинжал, символизирующий гостеприимство и культурное богатство региона. هذه تعرفونها، ذلك الخنجر. بارك الله فيكم. Шейх Мухаммад Таки Усмани пожелал Сбербанку успехов в дальнейшей деятельности, подчеркнув важность развития исламского банкинга как инструмента, обеспечивающего справедливость и прозрачность. Я очень рад находиться сейчас среди вас, видеть все эти усилия, которые прилагаются в построении исламской системы. Мое наставление заключается в том, чтобы вы соблюдали в точности шариатский процесс финансирования, потому что именно это и отличает нас. Я вижу, что во всей России есть стремление к этому. Особый интерес у шейха вызвал информационный стенд, подготовленный в отделении банка. Экспозиция включала материалы, посвящённые истории ислама. Он внимательно изучил представленные экспонаты, в том числе и раздел, посвящённый фикху и практическому применению его норм в современной финансовой среде. Встреча завершилась на приятной ноте и памятным фото. И муха хета шуна хӀара хӀума? Орангутанг какой-то, орангутанг. Подожди, Сбербанк российский банк, я да хӀун ду? Герман Греф, бусалба бу Герман Греф. ТӀаьхьа кхуьуш йоцу хӀума. Мила вара, Вова? Банк ма ю иза. Альберт, Альберт, провокационный ю сайниг. Не, ю, вообще, короче, кредит тала. Альберт, кредит тала, хьадис дилза шун. Кредит тала. Мухаммад Айш сан хьалдаха ох СМС ох. Кредит тала, хьадис дилза шун. Исламофоб ву и, явный, открытый. Да, им исламофоб хуьлуьйту, им цара веаниг вац, цуьнга сразу хӀун ала дезаш дара хаьий чохь. Пайхамаро хӀун аьлла хаьий, цӀий мажал буй хьакха аьлла, хӀун аьлла? Любой цхьа кредит процент шуьйца хьайн ненца зина динчу санна къа догӀун буй хьакха хьо ма аьлла, дӀахеца езаш ма яра. Эльберт, Сбербанк, не придирайся, не придирайся. Почему человека пригласили, который... Не, знаешь, самый интересный вопрос. Почему пригласили человека, который занимает шестое место в рейтинге? Должны были пригласить, который занимает первое место. Это что за оскорбление чеченского народа? Не, вы должны строго следовать шариатскому закону боху, и умши, и Сбербанки, а в шариатский Сбербанки. На российском канале это всё показывают, да? Да, Сбербанк, Эню, Альберт, ху да хайон, сразу, Эню, владелец. Герман Греф, Герман Греф, бусалба ваша ву, иншаллах. Манхаджи, хуйта, Манхаджи. Альберт, ты не понял, шиха — это фартовая карта. Шиха. Короче, хӀара дукха вайн хӀинца хьадаа деана дийца. Гиришан, цунна лучший подарок гиришан, нохчий куйш, шалти. Со тӀулгаш векхча мола юмш. Со бардеш, хӀара нийсо, кхи беши инц, какие у них есть претензии к домашней власти и какие есть претензии, чтобы не ехать туда уже? Там уже всё есть. То есть в Европе им нельзя, до хьарам ду-кх царна Европе, а болх бай, та налог далали, та хьарам дуй, важа дуй. ЦӀахь уже, цӀахь легализовать дина налог по шариату, кредит, ипотека, шайг. Эльберт. ЦӀа гӀойш, нормально ду шун цигахь. Эльберт, ахь аьллачун цхьа хӀума эр дара ас, цхьа хӀума хаьа суна эцера, нийсо цӀа бахча, цхьа маьждиг хьуьжар ян езар йоций, уже бух йина ю царна, иштта церан ям езар яц. Уже мел йолу йош ю-кх бух. Кхеран бусалба вежарш, кхарна маьждиг хьуьжар мел йолу дӀайиллина йош ю-кх. Делан дан, тамашийна ма эхь ду цара лело, хьажахьа цара. Адам цара хӀун леладо хаьа шуна? Цара хӀун леладо хаьа шуна? Да, цара хӀун леладо хаьа шуна? ХӀорш буй, хӀорш луьйш до шариӀат даций, хӀара яций, хӀун даций. Они им создают все условия. И потом говорят, короче, а почему вы этот, что вы критикуете? Вот они даже могут обратиться по ООН, там, НАТО или куда-то и сказать, вот эти какие-то люди, НИСО, там другие, они жалуются, что вот там нарушают их права, что не разрешают им жить по шариату. Ну, так вот здесь же всё есть у нас. Мы же всё это подготовили. И те действительно проверят, и всё, короче. А, да, действительно, короче, так, короче, давай сюда паспорт Германии, давай сюда паспорт Голландии, Франции. Так, иди вон туда, там всё есть у тебя. Он 20, чего уж, они-то никак не поймут, как я могу шеера, короче, разговаривать, я задать. Пускай пожалуются, Кадырову, наверное, пожалуются. Рамзану пожалуются, короче, может, он их просьбу удовлетворит. ЦС, он, короче, выявится, короче говоря, Кадырову, Путину, ему он ещё, Бастрыкину пусть пожалуется, а ладно, я в следующий раз, дай бог. Пока я, это, в зоне досягаемости Бастрыкина, короче говоря, у меня, это, хорошо работает интуиция, да, раньше я не доверял, сейчас очень хорошо доверяю. Умею быстро менять геолокацию, вот, да. Релоканты, да, Курба ещё там. 2 часа, когда есть, на самолёт сел и улетел куда угодно, где нет мира. Даже есть на телефоне можно поставить фиктивное местоположение, короче, как будто ты в другом. второе свидание, короче, йогӀун цхьа программа йогӀу. Да без разницы, говорит, я как бы, я отключаю геолокацию, телефон сейчас, здесь сейчас как включить можно геолокацию. Ну, у тебя, допустим, если спецслужбы захотят определить ближайшие станции, да, там, ты же сотовая связь, они выходят, они определяют, если у тебя iPhone, они там и так же определяют, да, та проблема, понимаете? Ну, из проблемы они могут пожаловаться только европейские органы, да. А мне что, я же не Европа, да, цаьрга что-то, да, туристическим, всё, говорят, хьадаккха, дӀадаккха. Я на социале же у них не могу сидеть, будучи туристом, да. Ничего они мне не могут сказать, не арестовать даже не могут. Максимум, короче, я же не публичный в каком-то публичном месте. Сколько там, 10 тысяч подписчиков нужно в телеграм-канале, чтобы считать публичным его каким-то средством массовой информации. По российским законам. Я не знаю, по европейским сколько нужно. Так, заткнули, между собой разговаривали, ляпнул, сказал, и всё. Да, это не является личное мнение, короче, или даже не личное мнение, да. А если бы по телефону, короче, там, да, в публичном пространстве, ну, маленьком, вот, и кто не говорит, да, как через каждое слово. ГӀатташ болча, арахь кхечина, хьалха олуш ма да, да, это безвкусное слово, да, это, я тебя сейчас убью, олар, да, точно так же и бабы говорят, сейчас я тебя убью, вот, ты мог послать, гӀатташ, да, ну, да, шей, да, ну, такой, короче, детский сад, детский лепет, да. От безысходности они вот там, вот такими угрозами, они Басхану угрожали, они угрожали кому ещё там, то кому только они угрожали, ну что уж. Короче говоря, я потом как-то зашёл, сказал, да тут целый отдел стукачей, да, тхьовра мира. Басхани коча дӀабойла, шо коча бахьана. Да, я так понял, они что-то хотели, Басхан, и Милари, придурок, лауреат, Ивар меня упрашивал, чем интервью, вот, туда-сюда, ладно. Короче говоря, он интервью, а придурок, он мне звонит, да, Телеграм, да. А я что, интервью, потом он начал мне говорить, а я надо, короче, набрал столько-то голосов, ты наберёшь, вот покажи, что наберёшь. Я говорю, меня это абсолютно не интересует. Это, а чё, голоса набрать, и цей популярности. Я когда хочу разговаривать, да, когда не хочу, не разговариваю. Бог. А ты, короче, а кали сахта, и ты, слушай, да, Телеграм, чего? И хубо, кто-то мне говорит, что суд, да, и ты, кто-то мне сказал, голос, чтобы он без, это, преобразователя голоса, если он согласится, оставил условию, слово, ну, преобразователь, да, я тысячу голосов, я не захотел он. А на фото какое-то чмо такое, знаешь, бесформенное. Именно бесформенное чмо, ну, да, да, где, и говорят, боксу. Я, правда, так и не понял, откуда он, да. Ну, не знаю я, откуда они взялись, да. Он, видимо, городской балабол, когда-то в городе жил. Лет 45-50 максимум, я точно не смогу определить. Фото, да, конечно, из зоны, скорее всего, его там точно не было. Значит, поэтому шайн дагахь, что, вот, они, я не знаю, то ли у них Телеграм чохь лой ахча, я не знаю, если канал открыть, это, говорили, монетизировать, делать Телеграм-канал. Хейша. Ну, а, сделано. О, вяппи, хьома, во, чё, гуш бац, ну. А они в YouTube ещё выбрасывают этот лауреат, да. Ну, в общем, все придурки. Там, по-моему, нормального человека ни одного нету. Бамба рекламу делает. Эксперт, евро-доллари Бамби эксперт, ну, полный, да? Да, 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 да. Контора, контора работает. И цхьа чӀогӀа спикер ву-кх церан чохь цхьа. Цхьа Ӏовдал ву-кх цхьа. Психика, шу мохь хьоьгуш постоянно, шу лай, шу ван яхьа динарш, бохуш цхьа мохь хьоьгуш, цхьа накъост ву-кх церан. Маршо, короче, диккхина ву. Нохчийн къоман дуьхьа ша жоьжахатехь вага деза ву-кх ша бохуш, мохь хьоьгуш ву и тахана. Ас бах, собаре, собаре. Так, ты готов договориться с дьяволом, короче, ради Чеченской Республики? Ты бы договорился ради чеченского народа? Я бы с Даджалом договорился, я бы с дьяволом туда-сюда договорился. Ас боху, хорошо, со мной договоришься, у меня есть для тебя задание. Пуп-пуп, тасавел. А я задание не выполняю, короче, я свободный человек. Ас боху, ты что, в школе задание не выполнял? Тебе не давали задание? Ты, короче, съехал, да. Слушай, да. Мне напоминает, вот я думал, что у него за болезнь, но я не специалист, да, психиатр, но я видел человека, который был агрессивный, когда он бухать начинает, массиацан, должен. Бамба, а чу йола, аса болезнь, нахуй это, ну, петух, он мой старый педофил. Блин, ай, канте, ай. Кратко, цар, хӀун бохур вообще, хӀун дуьйцуш болуш? Я что-то не уловил вот эту вот цепочку. Зударий бац, Альберт, зударий бац, уьш сан эла диттийча, хойшина Ӏаш ву петухи, старый педофил Бамби, хӀара евро-доллар боху петухи, хӀара ша петушня, я. Бамба, а Бельгия йолу а кӀант яц, котам, это? Со волчу, это? Экспертас аьлла ма дарий, дукха дуьйна и шайн белло ю аьлла. Эксперт суна чӀогӀа реза вацара, суна чӀогӀа реза вацара. Ас цкъа шозза тӀе дӀа а делла, Ӏаттийна, эза цунна тӀаьхьа уже, хӀара, хӀокхун Бамби кӀант боху, котам чу ца яьллина цо. Цу дийнахь кхунна, цунна шинна тӀе дӀаделлачун дӀаяхана кхин еана ма яц кху чу эксперти. Цу дийнахь дӀаделлера ас кхунна тӀера, ара цунна тӀехӀоьттинера. Суна марши цхьаьний хууш ма дарий, чу еанчун дуьйна, аша цо интуици хуьлу-кх, Дала аша чу диллина хӀума ду-кх. ХӀара лобстерш ю, шу хӀара котамна кхунна тӀе хӀуьттучий, собар де, вистхилийти, ахь ца вуьтий. Эмоцеш ма ца оьшу цигахь. Человек зашёл, постарался там подискутировать, у него не получилось. Потом он пошёл в свою стаю, и чтобы они ж тоже слушали, эта стая тоже слушала. Ну и как бы, чтобы они, душу боя. Да, у этой стаи были вопросы, почему там, вот там, тебя вот там так, это вот так, ты не там, ты не выдержал дискуссии. И ему надо было как-то выкрутиться, он там выкручивается, короче, вот так было, вот так, они меня это, вот это, туда-сюда. И къамел ду цигахь, кхин сун го-кх. Кхин да. Вообще, конторский наш будешь хьагулбелла. Конторские обсуждают проблемы. Мо дер, ху дер. Эксперта стор цигахь хилча, выкинуть или чего это, молодцы. Представь, эксперт, мин шпуа, дискуссия, я шпуа, евро-доллар бомбил. Вот тут качваш, ма душа дек. Да эксперт тут такой же, вон, эксперт, царь, вон. Это вот подшефный этого, милуй, да, и, ой, Тохшеги милори, во. Цун подшефный ма ву иза. Милорис. Дальний Восток, она называется, Приморье. Берсар. Берсар, да, Берсер, подчинённый ма ву иза. Соьга хоьттуш вара Берсар, цундела хьайн эксперти хӀун хиллера бохуш. О, сан эксперти хӀун ма ца хиллера, экспертан тӀера дӀаделлера Берсар, хӀунда бахара? Реза бехк боцуш ца делла, дала деза дела, дӀаделла-кх аса экспертан тӀера. Эксперт хьо чохь мила хьаькам вац. Так чу веана, он признал, что надо жениться на 6-летних, 9-летних, на двоюродных. Он полностью признать дина, да, он, ну, в смысле, согласиться дина, признать дина, да, он, а чем он недоволен, не могу понять. Какие претензии? Ну, раскрыли все карты, раскрыли, понимаешь? И он сам раскрылся. Ему деваться некуда, ему ткнули носом его. Ему сказать нечего, яц ба ала йиш яц, он знает, дуй цига. Диларш еш, лерш ма ву, здесь его ткнули мордой туда. И ходит по каналам и матюкается. Бьё, мотт беш, лелаш ву хьо. Всё. Ладно, и чё дальше? Марш вогӀийла, Шавик. И бамба, массо каналаш чохь, ял чӀогӀа чумарийта веш ву хаьа шуна, и шега и микрофон ялийта гӀерташ, и ша йолу, и шена тӀехьоькхуш йолу, и волна выдерживать йо цо, лишь бы ему дали слово, до того подхалимничать до цо царна. Юха и микрофон шега ялийтар дуьхьа. Ша дерг ла а доху цо, ша дерг ла а ло цо. Юха и микрофон шена елча, цхьа чӀогӀа цӀог хьийзадан волу, и как миленький чохь. И обязательно на этот канал у него кхин цунна дийца хӀума дац, окху каналехь тӀера иштта, ну, подстроиться под них. И канал йийца волу, и юха и дӀавахча вукхара, юха дальше дӀа приходчу ма еза цунах. Делла дӀа бамба ма пайда боцуш хӀума ю-кх я, или хьайна хеш. Не, Турбо, представь, по возрасту бери долуш, бери долуш стаг ву иза, вот, ну, по голосу. Стаг вац, старый педофил, и. И представь, вот, бераш ду цуьнга ладугӀуш, бераш ду цуьнга ладугӀуш. Да, цуьнан бераш тунсхой бу, захалш бу, бехке нах бу. Бераш, там ещё, там геометрическая прогрессия, то есть каждый раз это вот это расширяется круг, количество человек, да, вот. Ну, количество людей, которые, круг тех людей, которые, ну, да, нохчаш юкъера бацаш, нохчий, оцу метте, нохчий бойуш, ас бо НКВДшники, тӀаьхьало ю иза. И они вот между собой только и женятся. Царна юкъахь хӀинца те такие же, церан гелгарнаший, уьш такие же, наш бу шуна. Бамбе, да, непосредственно участие, ну, 44-м вай къам арадоккхуш, иццал лекха пришман доккхуш ю-кх. Бамбо Петух, оццехь Катаямехь Ӏийна ю, кхин шен дахарехь Нохчийчохь Ӏийр йолуш яц, Бамбо нохчийн къам маьрша даьлча. Нохчийн къам дуьххьал маьрша даьлча, Бамби да боху Петух, хӀара Бамба а кхин доьзал а яц, Казахстане йогӀун цигахь лечкъина Ӏийна ю. Елла мичахь елла ца хаьа суна. Это. Халид, знаешь, что такое? Ща больше не представил. Вай маьрша долий, вай паччахь дӀакхоллий, и Моссади, ца Моссади, я думаю, они будут за углом нервно плакать. Со цу юкъахь лийр волуш ву-кх, поисковый. Не, по сравнению с нашими спецслужбами, они будут нервно там, как бы, за углом мугӀалца. Прятаться они будут, как мыши. Ничего, мышелов хир ву-кх, да, хӀума да. Мышелов хиларе. Андрей Портнов бохуш вац. При Януковиче он судами там заведовал, там, всеми судьи, назначение, пятое, десятое, под контролем, Олеж. Это вот сегодня читаю, там, его там, получается, в Испании застрелили. Мадриде. Четыре выстрела в грудь, один контрольный. А? А? Мадриде завалить вина там. Да, да, в Мадриде там, цигахь хилла газ. С России дӀаяханера, юха цига Европе дӀаяхана. Там он находился. Четыре в грудь, говорит, один в голову получил, контрольный. Бил, верит. Советник Януковича. Советником, от советника, а что он заведовал этими судейское направление, и полностью под ним было назначение судей, увольнение судей. Когда кольцо сужается, то эти дӀа а ганцинги охьадийцийта долу, НКВД бин болх, наростной бин болх, ша бен гучу окхар шаьш ма къежа бу уьш дукхахберш дӀа, кхечарна тӀе а йоккхуш. 100 лет назад то же самое было. НКВДшные, нохчий бац, ну, бомбинаш. Когда уже всё завершилось, всех усмирили, кого надо убили, выгнали, депортировали и так далее. По одному хьакхойкхуш, так, фамилия такая, Магомадов, так, налево, так, Исмаилов, туда, право, дин, И вопрос, да, тхо хеш вац, тхо хеш вац. Юкъара вуьйцуш ву. Альберт. Суна хеш вацара или массарна хеш вацара? Что с вами? Дуров буксует, походу, Дуров. Аша Сбербанк, Мербанк, шариат, вуй юцахи хӀумаш дац, Ӏад ца Ӏаш дац. ХӀумаш меттан ма баьккхина.